פיין. So, די וואך איז פרשת שמות. אין פרשת שמות ווערן אונז introduced צו משה רבינו. איך האב א שטארקע רצון צו לערנען פרשת שמות ביז מען ענדיגט עס. בעצם פון די וואך ווייטער קען מען לערנען פרשת שמות אזוי. כ'גלייב א יאר מסתם קען מען לערנען פרשת שמות. אויב וועסט נישט זיין convinced, וועסטו זיין convinced ביי די end, נאך מען ענדיגט די שיעור אויב מען גייט ענדיגן איז איז unbelievable. So, כלל ישראל גייט אין גלות, משה רבינו ווערט געבוירן, משה רבינו איז א רועה, און ער קומט אן צו די סנה, און ער רעדט מיט די אייבערשטער. Okay? דאס איז די setting פאר וואס ווי אונז גיימיר גיין. So אונז גיימיר אנהייבן אין פרק ג', און אונז גיימיר focus ן בעיקר אויף, יעצט אין די פרשה איז דא לאנגע dialogue צווישן משה רבינו און די אייבערשטער, צוויי פרקים בעצם, און די dialogue עכט עכט ענדיגט זיך נישט דא, די dialogue ענדיגט זיך טיף אינמיטן פרשת וארא, דארט ענדיגט זיך בעצם די dialogue צווישן אייבערשטער און משה רבינו. יעצט, דאס ווייסט יעדער איינער, די אייבערשטער שיקט משה רבינו, און חזל לערנען ארויס אין די פסוקים, משה רבינו זיבן טעג עקשנ'ט זיך. יעצט, די זיבן טעג איז פון א חשבון פון תמול שלשום, איז משמע עפעס א גרויסע דרש, אבער למעשה, איך האב, ווען איך האב געלערנט די פרשה, האב איך געזען אז דא זיבן מאל וואס משה רבינו ענטפערט די אייבערשטער סיבות פארוואס ער וויל נישט גיין. So איך גלייב אז דאס איז וואס חזל מיינען צו זאגן זיבן טעג איז ס'דא דא זיבן עקסטערע יעצט ס'איז נישט עכט פונקט meaning איך וויל נישט pretend ן ווייל איינע פון די פון די מאל איז אין פרשת וארא. און איינע פון די מאל איז אין פרשת שמות נאכדעם וואס דער שמועס ענדיגט זיך, ווייל למעשה איז דא זיבן מאל וואס משה רבינו גיבט סיבות פארוואס ער וויל נישט גיין. So, פשוט מען זאל פארשטיין די position, די מעשה. די אידן זענען אין גלות, די אידן וויינען, די אידן דאווענען, ותעל שועתם אל האלקים, און די אייבערשטער איז זיך מגלה צו משה רבינו אין א סנה, און די אייבערשטער זאגט אים אזוי, so בעצם לאמיר לאמיר אנהייבן פון, קען אנהייבן פון, פון אנהייב פון די מראות נעבעך, איז דא אזויפיל פאראויס אז איך וויל נישט אריינפאלן דא. So איך וויל נישט. לאמיר focus ן גלייך אויף ווי משה רבינו רעדט. יא? So לאמיר אנהייבן פון משה רבינו. יא, דער אייבערשטער זאגט, כלל ישראל suffer ט, און ויאמר משה אל אל האלוקים. פסוק י ג. מי אנכי כי אלך אל פרעה וכי אוציא את בני ישראל ממצרים. So דאס איז טענה number one. דו זאגסט איך זאל גיין ארויסנעמען כלל ישראל פון מצרים? מי אנכי? ווער בין איך? מי אנכי כי אלך אל פרעה? ווער בין איך איך זאל גיין צו פרעה וכי אוציא את בני ישראל ממצרים? איז דא די צוויי טענות. number one, מי אנכי כי אלך אל פרעה? number two, מי אנכי כי אוציא את בני ישראל ממצרים? יא, די מי אנכי גייט אויף ביידע. אזוי וואלט מען געוואלט לערנען. אזוי איז זייער גלייך צו לערנען. נאר רשי לערנט נישט אזוי. רשי לערנט, וכי אוציא את בני ישראל ממצרים איז א צווייטע שאלה. איז נישט א שאלה אויף מי אנכי. רשי זאגט, מי אנכי, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, ווער בין איך צו לדבר עם המלכים. וכי אוציא את בני ישראל ממצרים ואף אם חשוב אני, מה זכו ישראל שיעשו להם נס ויצאו ממצרים. פארוואס deserve ט כלל ישראל ארויסצוגיין פון מצרים? איז דער רשי איז מריר כלנו. וואס מיינט דאס אפילו? משה רבינו איז מקטרג אויף כלל ישראל זאלן זיי בלייבן שמאכטן שטארבן אין די נילוס ווייל ווייל זיי deserve ן עס נישט? אונז גיימיר צוריק קומען דערצו ביי די end פון די שיעור, איך וויל נישט focus ן אויף דעם. על כל פנים רשי מאיזה סיבה שהיא וויל נישט טייטשן מי אנכי כי אוציא בני ישראל ממצרים. פארוואס? איז דאס ווענדט זיך ווייל רשי איז מדייק אין די נעקסטע פסוק און ויאמר, די אייבערשטער זאגט פאר משה אזוי, דו האסט געפרעגט על ראשון ראשון, דו האסט געפרעגט מי אנכי, זאג איך דיך אזוי, דו ביסט טאקע nobody, און דער תירוץ איז כי אהיה עמך, און איך וועל זיין מיט דיך, און איך בין א somebody, און ממילא איך, איך בין דער וואס איך וועל זיין מיט דיך, און היות איך וועל זיין מיט דיך, און ממילא זאלסטו פילן אז דו גייסט צו פרעה אליין, איך גיי מיט דיר. וזה לך אות כי אנכי שלחתיך. און די סנה וואס ברענט איז א אות כי אנכי שלחתיך. לאמיר נישט focus ן אויף דעם יעצט. ווי קומט דא אריין וציחת? ווי קומט עס דא אריין? ווער רעדט דערפון בכלל? זה לא די אייבערשטער זאגט, זאלסט וויסן, א piece of information, אז ווען מען גייט ארויס פון מצרים, עט מען דינען די אייבערשטער על ההר הזה. וואס שייכות? זאגט רש"י, מוז זיין אז דאס איז געווען משה רבינו'ס שאלה. משה רבינו'ס שאלה האט געהאט עפעס צו טון וואס דאס גייט פארענטפערט ווערן מיט מתן תורה. מוז זיין אז משה רבינו'ס שאלה ווען חשבון מצרים איז, מאכט אז כלל ישראל זאל ארויסגיין פון מצרים, ענטפערט אים די אייבערשטער וועגן מתן תורה. פיין, איך וויל נישט יעצט פארלוירן ווערן, סתם פשוט וויאזוי מען לערנט רש"י און וויאזוי מען לערנט חומש. לאמיר נישט focus ן אויף דעם. איך וויל בעיקר focus ן אויף פסוק י"ג און י"ד. און די צוויי פסוקים נאכדעם. ויאמר משה, okay, so יעצט, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו גיי נעם די אידן ארויס פון מצרים. זאגט משה רבינו, פארוואס מיך? איך קען נישט מי אנכי. און פארוואס, און מי אנכי, אדער ווי די, ווי אונז האבן מסביר געווען, ווי דער רשב"ם לערנט אזוי, לכאורה דאס איז ווי אונז וואלט זאגן פשט, אז ווער בין איך זאל ארויס, ווי איך זאל גיין צו פרעה, און ווער בין איך איך זאל ארויסנעמען כלל ישראל פון מצרים, דאס איז number one. אדער ווי רש"י האט געזאגט, דאס איז problem number one, מי אנכי. problem number two איז א נייע פראבלעם, ויאמר משה אל האלהים, הנה, אנכי בא אל בני ישראל, איך קום צו דיר, ואמרתי להם, אלהי אבותיכם שלחני אליכם, די גאט פון ענקערע עלטערן האט מיך געשיקט צו ענק, ואמרו לי מה שמו, זיי גייען מיך פרעגן וואס זיין נאמען איז, מה אומר אליהם, וואס זאל איך זיי זאגן? okay, ויאמר אלהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. ויאמר עוד אלהים אל משה, יא, משה רבינו געפרעגט א שאלה, די אייבערשטער ענטפערט שוין די דריטע מאל. אהיה אשר אהיה. כה תאמר אהיה שלחני אליכם, נאכאמאל כה תאמר לבני ישראל, השם אלהי אבותיכם אלהי אברהם אלהי יצחק ואלהי יעקב שלחני אליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. וואס גייט דא פאר? וואס אין די וועלט גייט דא פאר? ערשטנס, דאס איז די סבא רבא פון אלע asking for a friend. יא, משה רבינו זאגט, יא, די אייבערשטער שיקט משה רבינו, משה רבינו די ערשטע מאל איז א נביא, יא, די ערשטע מאל ער רעדט מיט די אייבערשטער. און, און, און משה רבינו זאגט פאר די אייבערשטער, okay, איך גיי גיין צו כלל ישראל, זיי גייען מיך פרעגן מה שמו. וואס זאל איך זיי זאגן? הער מיך זייער גוט אויס, אונז ביידע ווייסן קיינער פרעגט דיך גארנישט. ווי קען זיין זיי גייען דיך פרעגן מה שמו, ווער זאגט זיי גייען דיך פרעגן? פארוואס זאלן זיי דיך פרעגן מה שמו? פארוואס? דאס גייען זיי פרעגן מה שמו? זיי שמאכטן אין גלות, זיי האבן נישט קיין דאגה, זיי פרעגן מה שמו? איך מיין אז ס'דא א געוויסע וועג פון ליינען די פסוקים וואס זאגט אז משה רבינו וויל בעצם וויסן מה שמו. okay, דאס איז א מאמר המוסגר אבער דו ווייסט, דערמאן מיך צוריק צו קומען צו די דאס, דאס איז סתם א observation, לאמיר נישט focus ן אויף דעם, לאמיר רעדן צו די זאך אבער, okay, דאס איז סתם געווען מיין דברים בטלים, לאמיר focus ן לעניין אבער וואס גייט דא פאר, לאמיר פשוט אויסשמועסן די conversation, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו גיי נעם ארויס די אידן פון מצרים, זאגט משה רבינו ווער בין איך, זאגט אים די אייבערשטער כי אהיה עמך, איך וועל זיין מיט דיך, זאגט משה רבינו מען וועט מיך פרעגן וואס דיין נאמען איז, וואס זאל איך זיי זאגן, איך האב זיי נישט וואס צו ענטפערן. זאגט אים דער אייבערשטער אהיה אשר אהיה. second thought, אהיה שלחני אליכם. third thought, אלהי זה שמי לעולם זכרי לדור ודור. וואס גייט דא פאר מיט די נאמען אהיה? סאיז דא דא multiple שאלות, דער רמב"ם רעדט אויס די שאלות מורא'דיג קלאר, וועגן דעם מיין איך איז כדאי א גוטע פלאץ אנצוהייבן וואלט געווען די רמב"ם. יעצט לאמיר א מינוט פאר מען קוקט אריין אין רמב"ם לאמיר לערנען רש"י, מען דארף אייביג לערנען רש"י קודם, איז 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 זאגט רש"י אזוי. זאגט רש"י. אהיה אשר אהיה, אהיה עמם בצרה זו, אשר אהיה עמם בשעבוד שאר מלכיות. זאגט דער אייבערשטער, זאל דיך פרעגן וואס מיין נאמען איז, כ'וועל זאגן אזוי, מיין נאמען איז אזוי, אהיה אשר אהיה, וואס מיינט עס? ס'מיינט כ'זאל זיין מיט ענק און מיט די פראבלעם, כ'זאל זיין מיט ענק און מיט שם בשעה טובה ומוצלחת איז אין די נעקסטע פראבלעם. זאגט משה רבינו פאר די אייבערשטער, אמר לפניו רבונו של עולם, מה אני מזכיר להם צרה אחרת, די בזו. ער קומט מסתם אנדערע גירסא אין רש"י. אמר לו, יפה אמרת, ביסט גערעכט. כה תאמר, זאג נישט אהיה אשר אהיה, second אויב ביסט גערעכט. מיני משה, משה רבינו פרעגט די אייבערשטער וואס איז דיין נאמען, זאגט ער אהיה אשר אהיה, וואס מיינט אהיה אשר אהיה? אהיה מיינט איך וועל זיין מיט דיך אין די פראבלעם, איך וועל זיין מיט דיך אין די נעקסטע פראבלעם. יא, א איד וויינט נעבעך, האט יענע מעשה, זאגט די אייבערשטער don't worry, איך זאמל דיך יענע מעשה, איך זאמל דיך לעס, לאמיר focus ן אויף די task at hand, איך מיין, מצרים איז bad enough, פארוואס רעדט מען דא? משה רבינו שטעלט אפ די אייבערשטער, פארוואס? זאגט די אייבערשטער ביסט גערעכט, דו ווייסט forget it, scratch it, זאג זיי נאר, אהיה שלחני אליכם. די רשי דארף מען פארשטיין. meaning, מ'דארף פארשטיין. בעיקר אבער לויט רשי דארף מען פארשטיין, וואס bother ט משה רבינו מה שמו? און דאס איז א אמת'ע שאלה, וואס bother ט דיך מה שמו? יהיה מה שיהיה די תירוץ. meaning, די צוויי זאכן גייען מיר דארפן לערנען צוזאמען. מיר דארפן פארשטיין די שאלה, מיר דארפן פארשטיין די תירוץ. און based אויף יעדע שאלה דארף מען פארשטיין וואס די קשיא איז געווען לכתחילה, based אויף יעדע תירוץ דארף מען פארשטיין וואס די קשיא איז געווען. פיין. לאמיר זען וואס דער רמב ם זאגט, ווייל דער רמב ם פרעגט אפאר גוטע קשיות וואס מען דארף עכט פרעגן. זאגט דער רמב ם אזוי. יעצט, לאמיר מאכן א קליינע הקדמה'לע. דער רמב ם אין זיין ספר מורה נבוכים איז דא דריי חלקים. די ערשטע חלק איז dedicated צו fight ן א crusade קעגן די אנקוקן די אייבערשטער מיט any limitations. די אייבערשטער, meaning זיין זיין גאנצע אג'ענדע אין חלק אין חלק א' פון מורה נבוכים איז, אז די אייבערשטער קען מען נישט פארשטיין, מען קען אים נישט משיג זיין, ווייל די אייבערשטער איז בלי גבול, די אייבערשטער איז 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 האט נישט קיין גבול, מען קען אים נישט מגביל זיין, האט נישט קיין גוף, ער האט נישט any שייכות, אונז קען מען נישט פארשטיין די אייבערשטער אין any positive וועג, מען קען נאר פארשטיין די אייבערשטער אין די negative, דאס מיינט, איך קען נישט פארשטיין, איך קען נישט האבן קיין positive השגה אין די אייבערשטער. any השגה ווייל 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 איך קען אים נישט משיג זיין. די any השגה וואס איך האב מיט די אייבערשטער איז ווי ווייט איך בין אים נישט משיג. איך קען אים נישט משיג ווי איך קען אים יא משיג זיין. ווייל די אייבערשטער איז בכלל נישט אין א realm ווי אונז קען מיר לא ישיגהו משיגי הגוף. איינער וואס איז פארוואס? ווייל מיין שכל איז limited. איז איז איך האב די capacity צו פארשטיין limited זאכן. איך האב נישט די capacity צו פארשטיין זאכן וואס זענען בלי גבול. יא, ס' fit נישט אריין אין די קאפ. יא, איך האב א קאפ, איז ס'קען נישט אריין fit ן אין מיין קאפ זאכן וואס זענען אין א אנדערע level פון עקזיסטענץ. און ממילא איך קען נישט משיג זיין די אייבישטער אין any positive וועג, ווייל ווייל by default איז יעדע הבנה וואס איך האב אין אייבישטער איז limited, און דאס איז נישט קיין אמת'ע השגה אין אייבישטער. איז פארשטענדליך? יעצט, יעדע שם וואס איז דא אויפן אייבערשטן, ער נעמט א חומש מיט מ'האלט פרק ג' פסוק י ד, איז איז אזוי, איז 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 אזוי, דער רמב ם זאגט אז איינע פון די זאכן וואס מ'דארף מורא'דיג שטארק פארשטיין איז, אז ווען מ'רעדט פון השם השם, יעדע שם וואס מ'רופט די אייבערשטער, איז די שם זאגט נישט אויף עפעס בעצם אין געטליכקייט, פארוואס? ווייל ווייל לאמיר זאגן די אייבערשטער, זאגסט די אייבערשטער איז א חכם, די אייבערשטער איז א חסיד, א קנאי ונוקם, א רחמן, חנן, השם קל רחום וחנון, ארך אפים רב חסד אמת חסד אמת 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 אלע שמות הקדושים, whatever, any שם וואס דו ווילסט זאגן, די קל הגדול הגיבור והנורא, די אלע attributes איז אזוי, ווען איך זאג דו ביסט א גיבור, האב איך געזאגט צוויי זאכן, ס'איז דא שמעונ'ען, שמעונ'ען איז א גיבור, שמעון איז א עושר, שמעון איז א עושר, כידוע, יא? ווען איך זאג דו ביסט א גיבור, דו ביסט א עושר, ביסט א חכם, איז דא א דיך, ס'איז דא א עושר. יעצט, יעצט ס'איז דא דא צוויי זאכן, right? ווייל, ווייל ס'איז, דו ביסט א עושר, יא? יעצט, דאס פאסט נישט זאגן אויף די אייבערשטער, ווייל ווען דו זאגסט די אייבערשטער איז א חכם, קען נישט זיין די אייבערשטער איז עכט א חכם. ווייל ווען דו זאגסט די אייבערשטער איז א חכם, זאגסטו אז די אייבערשטער אליין איז limited, ווייל ס'איז נאך דא פלאץ אים צו מאכן א חכם. און די אייבערשטער איז איין זאך, און זיין חכמה איז עפעס אנדערש. so, זיין חכמה איז limited און ער איז limited. so דאס קען מען נישט זאגן. so די אייבערשטער איז נישט קיין חכם. און די אייבערשטער איז נישט קיין רחום, און ער איז נישט קיין חנון, און נישט קיין גארנישט. די אייבערשטער איז א גארנישט. meaning, ווייל ווייל ס'איז נישט דא קיין שום, יעדע positive זאך וואס דו גייסט זאגן גייסטו אים limit ן. און מ, איי פארוואס רופט מען אים רחום וחנון ארך אפים רב חסד ואמת? ווייל דאס איז אונזער וועג פון תופס זיין די הנהגה פון אייבערשטער כלפי ווי ווי אונז perceive ן אים דורך דורך אונזערע דורך אונזער הבנה. אבער ס'האט נישט מיט די אייבערשטער גארנישט. ס'איז א נאמען וואס אונז רופן די אייבערשטער כדי צו קענען define ען געוויסע הנהגות וואס די אייבערשטער האט מיט אונז. מובן וואס כ'האב יעצט געזאגט? כ'האף אזוי. יעצט, דאס אלע שמות חוץ פון די שם הוויה, זאגט דער רמב ם איז נישט בעצם די אייבערשטער'ס נאמען. meaning, ס'איז דא שמות שאינם נמחקים, אבער ס'איז נישט, יעצט again, די שמות שאינם, פיין. יעצט, זענען, זענען, זענען תוארים, יא? ס'מיינט ער די boss, ס'איז, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין הגדרה אויף די אייבערשטער, ווייל די אייבערשטער איז נישט קיין boss, right? boss איז א הגדרה וואס איז מגדיר, ס'איז מגביל מיין איך צו זאגן. פיין. יעצט דער רמב ם האט אביסל א פלאנטער מיט די שם אהיה. פארוואס? ווייל. וואס איז דער נאמען בכלל? וואס מיינט עס? וואס אין דער וועלט מיינט אהיה? איך גיי, יעצט יעדער איינער ווייסט אין אידישע טייטש מיינט איך גיי זיין. וואס מיינט איך גיי זיין? זאגט דער רמב ם אזוי, נקדים הקדמה ונאמר, מה שאמר עליו השלום, משה רבינו, ואמרו לי מה שמו מה אומר אליהם, כיצד היתה קשורה לענין כדי שישאל איך ישוב עליה? meaning, ווי קומט עס דא אריין? די אייבערשטער זאגט איך גיי נעם ארויס די אידן פון מצרים. זאגט משה רבינו, מיר גייען מיך פרעגן מה שמו. זאגט דער רמב ם, what? ווער גייט דיך פרעגן מה שמו? ווער? פארוואס? כלל ישראל גייט דיך פרעגן מה שמו? דאס ליגט זיי אויפן קאפ מה שמו? זאגט דער רמב ם אזוי, בשלמא דבריו, והן לא יאמינו לי ולא ישמע בקולי כי יאמר אלי לא נראה אליך ה'. וואס איז די נעקסטע קשיא וואס משה רבינו פרעגט? די דריטע קשיא. מובן! פארוואס? ברורה מאוד! כי כך יש לומר לכל מי שטוען לנבואה עד שיביא ראיה. איינער קומט דא אן מארגן אין לעיקוואד און ער זאגט כה אמר השם איך בין משיח. זאגט דער רמב ם די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז, נאכאמאל, אפשר דארף מען אים פאלגן, אפשר יא, איך ווייס נישט. ברענג א הוכחה. לא יאמינו לי. אוודאי לא יאמינו לי. משוגע מען דארף גלייבן יעדע משוגעת? זיכער נישט. איז איינער קומט אן און ער זאגט די אייבערשטער האט מיך געשיקט, איז די ערשטע זאך וואס מען דארף אים ברענגן, מהיכי תיתי. ברענג מיך א ראיה אז דו ביסט א שליח פון די אייבערשטער. דאס איז, דאס זאגט דער רמב ם איז א זייער acceptable שאלה. מהיכי תיתי פארוואס איך דארף דיך גלייבן דיר ווייל דו האסט געזאגט. אבער צו זאגן מה שמו, פארוואס? זאגט דער רמב ם נאך א שאלה, ועוד, אילו היה הדבר כפי שנראה לכאורה, שזה רק שם שהוגים אותו, meaning, אז משה רבינו פרעגט די אייבערשטער א טעכנישע שאלה, וואס איז דיין נאמען? ווי אזוי הייסטו? וואס שרייבסטו אויף דיין caller ID? ווי אזוי הייסטו? יא, מה שמו? כלל ישראל גייט מיך פרעגן ווי אזוי הייסט ער? אויב דאס איז די שאלה פרעגט דער רמב ם א beautiful beautiful ממה נפשך. זאגט ער, איך האב אזא שאלה, ממה נפשך, כלל ישראל קען דער שם אהיה אדער נישט? זאגט ער אזוי, אויב קענען זיי דער שם, איז דעמאלטס פונקט אזוי ווי משה רבינו קומט אן און ער זאגט מה שמו, און ער זאגט אה, אה, א סוד פאר גאנץ בראד, יעדער קען די נאמען. אויב קיינער קען עס נישט איז עס meaningless. ממה נפשך, דו קומסט דא אן און דו גייסט זאגן אהיה שלחני אליכם. זאגט דער רמב ם this could go two ways, אדער יעדער ווייסט פון די נאמען, אויב יעדער ווייסט עס איז עס superfluous, איז דער גאנצער שמועס האט נישט קיין פשט, ווייל זיי קענען דיין נאמען, און אויב זיי קענען דיין נאמען איז דאס אז איך זאג דיין נאמען נישט קיין ראיה אויף גארנישט, ווייל יעדער מענטש אין מצרים קען אנקומען זאגן כה אמר השם אהיה שלחני אליכם. און אויב קיינער קען עס נישט איז עס meaningless, קומסט אן א נאמען קענסט זאגן איבי דזשיבי קיינער ווייסט נישט וואס דו רעדסט. פארשטייסט די ממה נפשך דא? די ממה נפשך איז א beautiful שאלה, זאגט דער רמב ם אזוי, ועוד אילו היה הדבר כפי שנראה לכאורה שזה רק שם שהוגים אותו משה רבינו געפרעגט plain א caller ID, הרי אחת משתיים, או שישראל כבר ידעו את השם הזה, או שלא שמעו אותו מעולם, האסט צוויי options, איז אזוי, אם היו ידוע להם אויב זיי האבן געוויסט דער נאמען הרי אין לו ראיה בכך שיגיד אותו, פארוואס? כי ידיעתו אותו היא כידיעתם, ווייל ער ווייסט עס פונקט אזוי ווי יעדער איינער ווייסט עס, א סוד פאר גאנץ בראד, ער קומט זאגן עפעס וואס די גאנצע שטאט ווייסט. ואם לא שמעו אותו ממה ראיה שזה שם השם בהנחה שידיעת שמו היא ראיה. meaning, אויב מאיזה סיבה שהיא, כלל ישראל, די וועג וויאזוי זיי גייען judge ן משה רבינו'ס נביאה, legitimacy, די וועג וויאזוי מען גייט judge ן משה רבינו'ס legitimacy איז based אויף אויב ער קען די שם השם, איז דאס זאגט דער רמב ם, ממה נפשך, אויב קענען זיי עס, קען עס נאך מענטשן, אויב קיינער קען עס נישט, האסטו גארנישט גע prove ט, איז וואס ווילסטו? ועוד, זאגט ער אז אויב די שם השם איז א proof פאר עפעס, נאכדעם שטייט שפעטער משה רבינו האט געזאגט ס'איז נישט גענוג, די אייבערשטער האט געזאגט גיי צו די זקנים און מאך מופתים, און מ'זעט משה רבינו האט געזאגט זיי מיך נישט גלייבן, זיי גייען מיך יא גלייבן, האסט דאך שוין געזאגט שם השם, אויב האסט געוואלט עפעס אויפטון originally איז וואס מאכסטו יעצט proof? די רמב ם איז מורא'דיג confused און איך האף יעדער איינער אנדערש דא איז אויכעט confused. וואס איז די function פון די שם השם? אויב די function אויב די function איז אויב די שם השם איז דא נאר פאר caller ID איז עס איז ממה נפשך. אויב מענטשן קענען עס האסטו דיך גארנישט געטון, האסט גארנישט געזאגט. אויב קיינער ווייסט עס נישט האסטו דיך ווידער גארנישט געטון ווייל קיינער ווייסט האסט גארנישט גע prove ט. און אויב מאיזה סיבה שהיא איז עס יא א proof, for whatever reason it is, איז פארוואס איז דאס נישט געווען sufficient? פארוואס נאכדעם זאגט די אייבערשטער יעצט מאך מופתים? כ'האב געמיינט די שם השם איז גענוג, און אויב די שם השם איז נישט גענוג פארוואס רעדט מען דערפון אפילו? פיין. כ'מיין איך האב איבערגעזאגט די זעלבע זאך צופיל מאל. זאגט דער רמב ם אזוי, מה שעליך לדעת, שיבא לך את כל הקושי הזה, הוא שאומר לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאלסטו וויסן אזוי, ידוע לך שבאותם זמנים היו מפורסמות תורת הצבעים. so ס'איז געווען מענטשן וואס זיי זענען pagans, איך וויל נישט יעצט מאריך זיין ווייל איך זעה נישט ווי אין די וועלט מ'גייט דא ענדיגן, איז ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען pagans אין די צייטן פון די רמב ם. אביסל פריער, וואס דער רמב ם האט געהאט access צו pagan literature, און פאר דער רמב ם איז דאס געווען די גרעסטע מציאה פון זיין לעבן, ווייל pagan literature האט געהאלפן די רמב ם פארשטיין די תורה. די רמב ם basically האט געהאלטן א חומש אין איין האנט, און אין די אנדערע האנט האט ער געהאלטן די תורות פון די צבעים, וואס איז א tribe ערגעץ אין איראק פון pagans וואס האבן survived Islam און Christianity, און די רמב ם האט basically געזען די תורה ווי א polemic reaction in a way צו די society פון עובדי עבודה זרה. און וועגן דעם ווען די רמב ם זעט די תורה זאגט מען טאר נישט עסן קיין בשר בחלב, אדער מען טאר נישט טראגן קיין שעטנז, אדער מען טאר נישט מאכן הקפות הראש, האט די רמב ם געפרובירט צו זוכן אין די books, וואס שטייט אין די books וואס די תורה עט מיך וועלן זאגן אז איך זאל נישט טון? וואס וויל די תורה? ווען עפעס זעט אויס ווי א חק, זאגט דער רמב ם קוק, כ'האב עס דא געטראפן, ווייל דא שטייט אז מען גייט אין יענע חודש אין די לבנה, אין יענע חודש אין די טאג אין די חודש, די מענער טוען זיך אן ווי פרויען, די פרויען טוען זיך אן ווי מענער, מען שטייט אונטער די לבנה, מען עסט בשר בחלב, ווען מען מאכט כישוף. זאגט דער רמב ם דאס וויל די תורה, טו דיך שטאן אויס לא ילבש לא תלבש, און בשר בחלב, און אלע זאכן. יעצט, דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע tool, א unbelievable tool, בעיקר פאר אונז. ווייל אונזער דור האט access נישט צו די צבעים, ווייל די צבעים זענען נישט די pagans וואס וואס אונז רעדן דערפון. די צבעים זענען אסאך שפעטער ווי די pagans וואס די תורה רעדט פון. די תורה רעדט פון pagans מימות עולם. און אונז האמיר היינט, ס'האט survived גאנצעטע libraries אין אוגאריט און אין ראס אל שאמרא, געוויסע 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 פלעצער ס'האט survived לייב און די די חיתים, די Hittite king אין Turkey, איז ס'האט survived ריזיגע libraries פון literature, פון מ'האט פון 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 בבל, פון ארץ ישראל, מ'האט literature פון די עובדי עבודה זרה, און אויב מ'לערנט אפ בעיון די כתבים פון די עובדי עבודה זרה, וואס דאס איז וואס די רמב ם האט געטון, נישט ער וואלט געטון, דאס האט ער געטון, נאר אונז האבן מיר בעסערע סחורה לכאורה ווי די רמב ם, איז איז קען מען באקומען מורא'דיגע פערספעקטיוו. איז א מורא'דיגע זאך, ווייל ווייל ער זאגט אז די תורה כאילו שרייבט זיך מיט א געוויסע society. ס'איז אזוי ווי איינער היינט, להבדיל, ווייל די תורה איז נצחיות און ממילא די תורה איז נישט מוגבל צו איין society. אבער אבער ווען ווען דו הערסט היינט א ווען דו גייסט record ן א דרשה, א דרשה זאגט דיך אסאך וועגן די ארום און ארום. איז די תורה וואס וויל זיכער, וואס די תורה רעדט אזויפיל בפירוש אז די תורה וויל נישט זאלסט נאכגיין מעשה ארץ מצרים און מעשה ארץ כנען, די תורה רעדט אזויפיל דערפון, און מען זעט נאכדעם אז די תורה זאגט א מצוה, די תורה זאגט א לא תעשה א עשה, ווייל די תורה וויל קובע זיין געוויסע אמונות לאפיקה. על כל פנים דאס איז נישט וואס די רמב ם זאגט. די רמב ם קומט דא מיט א historic, דאס איז די צבעים וואס די רמב ם רעדט פון, זאגט די רמב ם אזוי. ס'איז געווען צבעים שכל איז אז זאגט ער אזוי ושכל האנשים אז מלבד בודדים היו עובדי עבודה זרה רוב מענטשן אין די צייטן פון יציאת מצרים פון די דור פון יציאת מצרים זענען געווען עובדי עבודה זרה כוונתי להאמנה זיי האבן געגלייבט בישויות רוחניות זיי האבן געגלייבט אין געוויסע spiritual beings ובהורדותן ובעשיית תלמסאות איז זיי האבן געגלייבט אז ס'דא אסאך spirituality אין די וועלט, ס'דא אסאך powers, און די אלע powers איז דא געוויסע וועג וויאזוי מ'קען זיי channel ען דורך געוויסע magic, black magic, אנדערע magic, מ'קען channel ען די אלע powers און דו קענסט טון וואס דו קענסט נוצן spiritual higher powers אז זיי זאלן טון פאר דיך דאס וואס דו ווילסט. יעצט, וכל מי שטען למשי בכל הדורות, anyone וואס איז געקומען טענה'ן אין any דור אז ער האט accessed דער spiritual realm, הרי איז אזוי, או שטען שהשיג עיון וראיות המורים שיש אלהי לעולם כולו כאברהם, או שטען שירד עליו רוחני של כוכב ומלאך כיוצא בזה, איך וויל נישט ליינען צופיל איך באקום headache, איז דער רמב ם זאגט אז ס'איז דא, אין יענע צייטן איז געווען אזוי, ס'איז געווען אפאר מענטשן וואס האבן, צוויי מיני spiritual מענטשן, איין spiritual מענטש האט געמאכט א חשבון, און ער איז געווען א גרויסע מענטש, און ער האט פארשטאנען הכיר את בוראו, אזוי ווי אברהם אבינו, הכיר את בוראו, דאס איז איין מסקנא, די אנדערע מסקנא איז געווען אז א spiritual מענטש, און ער האט זיך connected אין זיין mind at least, צו איינע פון די spiritual powers, און ער האט אנגעהויבן זאגן אז אז ער קען ער קען טון אזוי און ער קען געבן ברכות און קללות און whatever. דאס איז געווען די template, אזוי האט מען געטון, דאס איז געווען די זאך פון יציאת מצרים. און דער רמב ם זאגט, עס איז געווען אזוי מימות העולם, זייט דור אנוש איז אזוי. זייט דור אנוש איז דא מענטשן וואס זיי זענען spiritual מענטשן, און זיי זענען כישוף מאכערס, זיי זענען priests אין temples, זיי זענען preachers, whatever זיי זענען. אבער up to that point אין history זאגט דער רמב ם, קיינער איז נאכנישט געגאנגען זאגן אז איך קום בשליחות פון א spiritual power און ער dictate פאר מענטשן זאלן טון כך וכך ווייל ער האט א רצון מענטשן זאלן טון כך וכך. לא היו דברים מעולם. ס'איז ביז משה רבינו האט עס געטון אפילו די אבות אפילו אברהם אבינו. אז אברהם אבינו הנפש אשר עשו בחרן, אברהם אבינו האט געמאכט גרים, אברהם אבינו האט נישט געמאכט גרים און ער האט געזאגט כה אמר השם מען דארף אזוי טון, אברהם אבינו הכיר את בוראו, און ער האט גערעדט מיט די אייבערשטער מה שנוגע צו אים, די אייבערשטער האט אים געזאגט אה איך זעה דו ווילסט גיין אין מיינע וועגן, איך וועל דיך געבן א הדרכה ווי אזוי צו גיין אין מיינע וועגן, און די אייבערשטער האט גערעדט מיט אים, די אייבערשטער האט מגלה געווען צו אים, די אייבערשטער האט מגלה געווען זיינע דרכים, זיינע מידות, אלע זאכן האט די אייבערשטער מגלה געווען צו אברהם אבינו, האט גערעדט מיט אים נסיונות, אלע מיני זאכן האט די אייבערשטער גערעדט מיט אים, אבער די אייבערשטער האט אים קיינמאל נישט געזאגט צו preach ן. גיי נישט און זאג נישט איך האב דיך געזאגט, איך האב דיך קיינמאל נישט געזאגט וואס צו זאגן פאר אנדערע מענטשן. אברהם אבינו'ס אייגענע initiative איז געווען אז ער הכיר את בוראו, איז ער געגאנגען זאגן רבותי ענק דינען אלע קלעץ, און ממילא דו ווייסט אז דא דרך השם לעשות צדקה ומשפט, דאס איז method to the madness, ס'איז דא א intelligent designer, ס'איז דא דא א רצון און ממילא אויב ס'איז דא א בורא האט ער א רצון, אויב האט ער א רצון דארף מען טון זיין רצון. בקיצור, דאס איז די דרך השם לעשות צדקה ומשפט וואס דאס איז די תורה פון אברהם אבינו, אבער די תורה פון אברהם אבינו איז נישט געקומען פון די אייבערשטער ס'איז געקומען פון אים. ס'איז קומען from within. משה רבינו טוט עפעס וואס איז unprecedented אין human history, און דאס איז אז ער זאגט השם אלהי אבותיכם שלחני אליכם, נישט השם, אלהי אבותיכם שלחני אליכם, איך בין אן agent. פארוואס בין איך א agent? איך בין א agent פון א געטליכע power וואס שיקט מיך ווייל ער האט א אינטערעסע אין ענק. זאגט דער רמב ם, דאס איז unheard of. און היות ס'איז unheard of, זאגט משה רבינו פאר די אייבערשטער האב איך א פראבלעם. און דער פראבלעם איז אזוי. די אידן אין מצרים זענען געווען עובדי עבודה זרה. וואס מיינט עובדי עבודה זרה? יעצט עובדי עבודה זרה מיינט נישט מענטשן בוקן זיך צו טישן און בענקלעך. דאס מיינט האט קיינמאל נישט געמיינט עובדי עבודה זרה, קיינער האט עס קיינמאל נישט געטון. קיינער פלעגט זיך קיינמאל נישט בוקן צו א בענקל. meaning, ס'איז א געוויסע ליצנות עבודה זרה אז די תנך, די נביאים לייגן עס אראפ כאילו אז די גוים ווען זיי בוקן זיך צו א בענקל מיינען זיי די בענקל האט באשאפן די וועלט. לעולם איז די עובדי עבודה זרה worshipped כל מיני spiritual powers, יעצט ער האלט, די עובדי עבודה זרה האלט אז אין די וועלט פון די gods איז נישט דא קיין supreme power, נישט דא איינער וואס שטייט במהות on top פון יעדעם איינעם אנדערש, ס'איז דא א competition ביליאן געטער, און יעדער איינער שלעפט און יעדער איינער ציט און יעדער איינער וויל מ'זאל אים ברענגען קרבנות און whatever, ס'איז דא א struggle זענען אלע co-equal mumble jumble, ס'איז נישט דא קיין העכערע power, און די תפיסה פון אידן אין אלוקות אין מצרים איז געווען אזוי ווי די מצרים, אזוי ווי יעדעם איינעם אנדערש. זייער השגה אין געטליכקייט איז געווען אז ס'איז דא געוויסע powers אין די וועלט. די מושג פון א בורא כל העולמים, א אלהא דאלהיא, מלך מלכי המלכים, דאס האבן זיי נישט געהאט. איז משה רבינו זאגט, איך קום, איך גיי קומען און איך זאג אלהי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי מה שמו, מען גייט מיך פרעגן ווער איז ער, וואס, מה שמו מיינט, וואס איז ער? וואס, וואס איז ער באמת? לאמיר זען ווי דער רמב ם זאגט אינעווייניג. איז קענסט קוקן די גאנצע פיוט זיך גערעדט אויסעווענדיג. זאגט אזוי, וכאשר נגלה יתרומם ויתעלה משה רבינו, וציווהו לקרוא לבני אדם ושיביאו את השליחות הזו אליהם, ווען דער אייבערשטער האט מגלה געווען און געזאגט ער זאל ברענגען א שליחות און דאס איז unprecedented אמר, מה שישאלו אותו בתחילה היא שאאמת להם שיש בנמצא אלהי לעולם. meaning, פאר דו קומסט מיך זאגן אז דו ביסט א agent פון איינעם, prove אז די idea וואס דו זאגסט יעצט exist. אונז ווייסן מיר נישט אז די זאך exist בכלל. דו קומסט זאגן אז דו קומסט פון וועם אלהי אבותיכם. דו קומסט פון א בורא כל העולמים. איך ווייס אפילו נישט וואס דאס איז. קיינער מיך קיינמאל נישט געזאגט ס'איז דא אזא זאך בכלל. און ממילא ואמרו לי מה שמו מה אומר אליהם. ווי אזוי קען איך זיי מסביר זיין אין א וועג וואס זאל resonate ן מיט זיי? ווי אזוי קען איך זיי ארויסברענגען די אידישע קאנצעפט פון געטליכקייט אין א וועג וואס זאל resonate ן מיט זיי? ואמרו לי מה שמו מה אומר אליהם. זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו, אהיה אשר אהיה. יעצט וואס מיינט אהיה אשר אהיה? זאגט די רמב ם אזוי. so די רמב ם זאגט אזוי, אז אהיה מיינט אז איך בין, איך בין. ס'מיינט existence, exist ן, right? איך בין, I am, בעצם, כאילו אזוי ווי I am. יעצט, וואס ער זאגט איז אזוי, דער רמב ם זאגט אז די וויכטיגסטע ווארט אויב מ'וויל פארשטיין וואס די שם אהיה אשר אהיה איז די ווארט אשר. דהיינו, ער זאגט אזוי, אהיה מיינט I am, לאמיר זאגן, okay? ס'מיינט exist ן אז איך גיי, אז איך גיי exist ן אדער איך exist. איז זאגט דער רמב ם אז יעדע זאך אין די וועלט. יעדע זאך אין די וועלט איז דא דו, און ס'איז דא דיין עקזיסטענץ. ס'איז בעצם דו ביסט א מענטש וואס exist. Right? ס'איז כאילו מ'קען עס אפילו אנקוקן ווי צוויי אנדערע זאכן. ס'איז דא דיך, און ס'איז דא די טבע אז דו exist סט אין דיין עקזיסטענץ. מ'גייט מיט צוויי וועגן ארויסצוברענגען די רמב ם. יעצט זאגט דער רמב ם, זאגט דער אייבערשטער משה רבינו אזוי, זאג זיי אזוי, אהיה, איך exist, איך בין, אשר אהיה. וואס מיינט דאס? אז איך exist. איך, I am for I am. איך בין ווייל איך בין. וואס מיינט איך בין ווייל איך בין? אז יעדע זאך אין די וועלט איז פאר א אנדערע סיבה. יעדע זאך אין די וועלט איז אדער אים מיט זיין עקזיסטענץ זענען בעצם צוויי אנדערע זאכן און די אייבערשטער אין זיין עקזיסטענץ איז מיניה וביה. ער איז ווייל ער exist, ער איז, meaning ס'איז נישטא קיין אנדערע זאך. יעדע אנדערע זאך איז תלוי, יעדע זאך אין די וועלט איז תלוי אין הונדערט זאכן. יעדעם איינעמ'ס חיות, יעדעם איינעמ'ס עקזיסטענץ איז תלוי אין כל מיני circumstances, אין כל מיני זאכן וואס געבן עס כח און געבן עס די ability צו exist ן. די אייבערשטער'ס עקזיסטענץ איז געבויט אויף זיין עקזיסטענץ. דהיינו, ער איז די איינציגסטע self self existing זאך אין די וועלט. איז די איינציגסטע זאך וואס exist מצד זיין עצם עקזיסטענץ. יעדע זאך אין די וועלט exist וועגן עפעס אנדערש. די אייבערשטער'ס מציאות exist ווייל ס' exist. דאס מיינט אהיה אשר אהיה. Meaning, ווען די אידן וועלן מיך פרעגן וואס איז אלהי אבותיכם? וואס איז דאס? זאג זיי, ס'איז די איינציגסטע זאך אין די וועלט וואס exist פשוט מצד עצמו. דאס איז די revolutionary, און נאכדעם האסטו זיי געזאגט מה שמו, האסטו נאך נישט גע prove ט אז דו ביסט זיין שליח, פיין וועסטו מאכן מופתים שפעטער. לויט די רמב ם דאס איז די השתלשלות. ערשט דארפסטו רעדן וועמענס agent ביסטו, און דו קענסט זאגן דו ביסט א agent פון יענע עבודה זרה, און יענע'ס עבודה זרה exist within א געוויסע framework און within א געוויסע סיסטעם, און ער קען זיך רוקן און ער קען קומען ער קען גיין און ער קען פארלירן און ער קען געווינען און ער קען whatever, און עס איז דא הונדערט מינע וועגן אים מסביר צו זיין און אים ארויסצוברענגן, די אייבערשטער, נישט דא גארנישט וואס דו קענסט זאגן וועגן אים חוץ פון דעם אז זיין עקזיסטענץ exist. That's it וואס דו קענסט זאגן וועגן די אייבערשטער. דו פארשטייסט? פיין. איז דאס מיינט אהיה אשר אהיה. אהיה מיינט איך גיי זיין ווייל, פארוואס גיי איך זיין? ווייל איך גיי זיין. און די סיבה וואס דו גייסט זיין איז ווייל דו גייסט האבן אקסידזשען, און ווייל דו ביסט געבוירן at a certain time, און ווייל דו ביסט געפינסט דיך אין א געוויסע פלאץ, דו האסט הונדערט מיליאן סיבות פארוואס דו גייסט זיין, אדער דו גייסט נישט זיין, ווייל דו גייסט נישט אייביג זיין. די אייבערשטער גייט זיין, פארוואס? ווייל ער גייט זיין. פיין. כ'האב נישט געוואלט אזוי לאנג מאריך זיין אין די רמב ם, אבער מ'קען נישט אדורכיאגן. פיין, ס'איז וויכטיג צו פארשטיין. So לאמיר לאמיר מאכן א סיכום. וועלכע תירוץ? No שייכות. נאכדעם האט די אייבערשטער די מסביר געווען די שם איז פיין. יעצט אזוי. לאמיר לערנען די רמב ם. איז אזויפיל דא אזויפיל. און צו זען, איך האב מציין געווען אין רב סעדיה גאון, וואס רבי אברהם בן הרמב ם ברענגט, און רבי אברהם בן הרמב ם זאגט אז ער זאגט ענדליך צו וואס דער טאטע זאגט. רבי אברהם בן הרמב ם זאגט אז אהיה אשר אהיה ס'איז אויך מלשון עקזיסטענץ, און נאר מער focused אין די time period. איז דער רמב ם לערנט אפ אהיה אשר אהיה אין די עקזיסטענץ, אז איך exist ווייל איך exist, meaning מיין עקזיסטענץ איז געבויט אויף די עצם עקזיסטענץ. By the way, יעצט וועסטו ענטפערן א רמב ם אין הלכות דיעה אין אנהייב די ערשטע רמב ם, וואס זאגט די רמב ם אין די ערשטע הלכה? אז יסוד איז לדעת שיש שם נמצא איז און נאר ער בעצם exist, נאר די אייבערשטער exist א independent עקזיסטענץ, דאס איז וואס ער זאגט, אהיה אשר אהיה, דאס איז די יסוד, די אייבערשטער'ס עקזיסטענץ איז independent פון anything else, ס'איז אהיה אשר אהיה. ער נעמט עס נישט פון ערגעץ אנדערש. יעצט איז אזוי. רב סעדיה זאגט אז אהיה איז די time frame. ס'איז איך גיי זיין. Meaning ער טייטשט עס אז ס'מיינט די eternal עקזיסטענץ וואס האט קיינמאל נישט געסטאפט. ער רעדט אויס, רב סעדיה גאון, רבי אברהם רמב ם ברענגט אז ער רעדט אויס אז יעדע זאך, meaning ערשט רעי מיינט אז די אייבערשטער גייט exist ן indefinitely. יעצט קיין איין זאך אין די וועלט קען נישט exist ן eternally אויב. יעצט דאס איז א גרויסע מחלוקת די פילאזאפן, רמב ם רבי סעדיה אליין רעדן וועגן דעם, אז חובת הלבבות נעמט אן ווי רבי סעדיה אין דעם, אז אז ס'איז דא א געוויסע יסוד, איך בין נישט קיין פילאזאף, אבער ס'איז דא א געוויסע יסוד וואס זיי רעדן ארום, און דאס איז אז כל שאין לו תכלה אין לו תחילה. דאס מיינט אז יעדע זאך that doesn't have an end האט by definition נישט קיין beginning. דאס מיינט אז יעדע זאך אין די וועלט איז אדער limited אדער נישט limited. און אויב ס'איז נישט limited, אויב ס'איז eternal, און דעמאלטס קען עס נישט זיין אז ס'האט זיך אנגעהויבן היינט. ס'קען נישט זיין עפעס וואס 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 האט זיך אנגעהויבן היינט און ס'גייט גיין eternally, ווייל אויב ס'איז מוגבל איז עס מוגבל אין אלע וועגן. און ממילא אויב ס'האט נישט קיין end איז by definition האט עס נישט קיין beginning און ס'איז eternal. אדער איז עפעס מוגבל אין די framework פון time space און און limit, אדער נישט. ס'קען נישט זיין ביידע. און ממילא עפעס וואס גייט גיין לעולם ועד, אהיה אשר אהיה, איז על כרחך אויב ס'איז אהיה איז עס אויך בעצם אשר אהיה אין די past. און ס'איז נישטא קיין past און beginning. די מינוט וואס איך זאג אז אהיה אשר אהיה מיינט indefinite existing אין די future, וואס דאס איז משמע אהיה אשר אהיה, מיינט עס by definition אויכעט indefinite existing אין די past, ווייל עפעס וואס גייט זיך נישט ענדיגן האט זיך נישט געקענט אנהייבן. און ממילא בעצם וואס די אייבערשטער זאגט אים איז מה שמו, די אידן גייען דיך פרעגן וואס איז די אייבערשטער, עסטו זאגן די eternal being וואס היה הווה ויהיה. בעצם רב סעדיה זאגט עס, יא, ס'איז היה הווה ויהיה. פארוואס איז עס היה הווה ויהיה? ווייל ער גייט עקזיסטן indefinitely. און רבי אברהם בן עמרם זאגט, און וואס מיין טאטע זאגט איז זייער ענדליך צו דעם. צו נישט, meaning, וואס הייסט ס'איז ענדליך? ער זאגט אליין אין זיין טאטע, זאגט ער אזוי, ואין בזה לא שינוי ולא חילוף ממה שהזכיר רבי מרי, בביאור השם הנכבד הזה, שהיה מורה על מחויב המציאות. כי מחויב המציאות דבוק בהקדמוניות והתמידיות והנצחיות, פיין. ס'איז א שטיקל תורה. ס'איז בעצם צוויי אנדערע טייטשן פאר די ווארט. right? יעצט, גערעכט, זיי ברענגען ביידע די זעלבע מסקנא, ווייל נאר עפעס וואס קען עקזיסטן אויף זיין אייגענע רעכט קען זיין whatever. פיין. okay. על כל פנים, איז לויט רב סעדי' גאון, לאמיר פשוט מאכן א סיכום, ווייל מ'האט גערעדט זייער לאנג. לויט רב סעדי' גאון און לויט די רמב ם, די שקלא וטריא דא צווישן משה רבינו און די אייבערשטער איז, די אייבערשטער, משה רבינו בעט פון די אייבערשטער אז די אידן גייען זאגן מה שמו, דאס מיינט איז identify ווער ביסטו בעצמך, ווער ביסטו במהות, און די אייבערשטער זאגט ווער איך בין, איך בין די איינציגע עקזיסטענץ אין די וועלט וואס איז געבויט אהיה אשר אהיה. מחויב המציאות. איך מוז עקזיסטן. איך exist, איך מוז עקזיסטן, און אויב איך exist נישט, exist גארנישט, פיין. און רבי סעדיה זאגט עס פשוט אין א time frame. זאגט דער הייליגער רמבן. זאגט דער הייליגער רמבן אזוי, ואמרו לי מה שמו. ערשט ברענגט ער אלע קשיות פון די רמב ם. איז אזוי, ער ברענגט א פשט פון די אבן עזרא, כי שאל משה, מה שם יאמר לישראל משמותיו? וועלכע נאמען זאל איך זיי זאגן? ס'האסט אזויפיל נעמען, וועלכע נאמען זאל איך זיי זאגן? איך פארשטיי אז איך גיי מאכן גרויסע מופתים, און איך פארשטיי אז אל שדי וואס דאס איז די שם וואס די אבות האבן געקענט, גייט נישט ארבעטן ווייל דו ווילסט עפעס גרעסער דא טון, איז וועגן דעם האט ער געפאדערט פון די אייבערשטער זיי גייען מיך פרעגן מיט וואסערע מופתים גייען מיר דא מאכן יציאת מצרים. זאגט די רמבן, ווערט גערעדט פון מופתים. קוק אריין אין די חומש, דאס איז נישט די נושא דא. זאגט די רמב ם אז משה רבינו האט געפרעגט עפעס אנדערש. ולפי דעתי, היה משה גם בעת ההיא אב בחכמה, משה רבינו איז א גרויסע, איז גדול במעלת הנביאה. משה רבינו ווען ער רעדט דא מיט די אייבערשטער אפילו עס איז כאילו די ערשטע מאל וואס ער רעדט מיט די אייבערשטער איז שוין א אב בחכמה at this point. און ער איז א גרויסע מבין, נישט די אייבערשטער האט נישט ביי mistake געטראפן משה רבינו אלס א רועה. ודרך שאלה ביקש שיודיעו מי השולח אותו. כלומר, באיזה מידה הוא שליח אליהם? מיט וועלכע מידה שיקסטו מיך? כענין שאמר ישעיה, ויאמר ישאלוני, מען גייט זאגן אזוי, ישאלוני על שליחותי, אם היא במידת אל שדי היא שעמדה לאבות, או במידת רחמים עליונה שתעשה באותות ומופתים וחידושים ויצירים. וזה בא וישמע לו אנוכי אלהי אביך אלהי אברהם ולא פירש שם ושמות הקדושים כלל. meaning, משה רבינו הערט ווי די אייבערשטער זאגט אים אלהי אביך, און די אייבערשטער זאגט אים נישט קיין שם, אלהי אביך איז נישט קיין שם, ס'איז די רמבן אין די חומש, נעם בנימין האט דארט איבערגעלאזט א רמבן. ושמע משה שהבטיחו על מעמד הר סיני מתן תורה. והיה יודע כי התורה לא תינתן בשם אל שדי הנזכר בו וזה רק שם הגדול שבו היו עולם. ועל כן שאל משה מה יאמר אליהם. משה רבינו האט געזאגט, דו אייבערשטער שיקסט מיך דא אויף א גרויסע שליחות, איך גיי דא גיין מאכן מתן תורה, איך גיי דא גיין אין גרויסע destiny, מיט וועלכע meaning מה שמו מיינט בעצם פונקט פארקערט ווי די רמב"ם. די רמב ם זאגט אז מה שמו מוז מיינען שמו בעצם, זאגט ער ניין זאגט די רמב ם פונקט פארקערט, מה שמו מיינט מיט וועלכע מידה איז גייט זיין יציאת מצרים, מיט וועלכע מידה, basically אין אנדערע ווערטער די אידן גייען מיך פרעגן מען האט שוין נישט גערעדט מיט די אייבערשטער זייט יעקב אבינו איז אוועק, what's his mood? וויאזוי קומט ער דא אן? מיט וועלכע angle קומט ער? ער איז ברוגז? ער איז happy? עס קומט שפע? עס קומט צרות? עס קומט דינים? עס קומט רחמים? וואס וויל די אייבערשטער? וואס איז די אייבערשטער'ס angle מיט יציאת מצרים? וויאזוי דארפן אונז זיך צושטעלן? דא דא א כלליות געשאנען די דרכי השם. און דאס איז זייער א נאטירליכע שאלה. כלל ישראל וויל וויסן, דו האסט גערעדט מיט די אייבערשטער, וואס, וואס, וויאזוי, וואס איז, וואס, מיט וועלכע מידה איז, האט דער אייבערשטער זיך מגלה געווען צו דיך? וואס איז די תירוץ? זאגט ער אים אהיה אשר אהיה. לאמיר skip ן ווי ער מסביר רשי, לאמיר גיין צו די רמבן'ס פשט לשיטתו. זאגט די רמבן. קיצור, די רמבן זאגט אז אהיה אשר אהיה מיינט אז צוויי שמות. ס'מיינט, ער זאגט צוויי שמות. איינס איז א שם פון רחמים און איינס א שם פון דין. בעצם די שאלה איז געווען, מיט וועלכע מידה איז זיך די אייבערשטער מגלה דורך די די ענין פון יציאת מצרים, און די תירוץ איז, ס'איז דא א שם פון מידת הרחמים, ס'איז דא א שם פון מידת הדין, ס'גייט זיין א שילוב פון רחמים און דין, רחמים אויף כלל ישראל, דין אויף די מצריים, און ממילא ס'גייט זיין בעצם אלעס. לאמיר זען ווי ער זאגט עס אינעווענדיג. במידת הדין אשר במידת הרחמים. פיין. און נאכדעם זאגט דער רמב ם, און זאגט דער רמבן, איז אזוי, נאכדעם ווען מען גייט צוריק, איז דער רמבן האט גרויסע טענות אויף דער רמב ם, און ער זאגט, וואס איז דאס? כלל ישראל ווייסט נישט ווער דער אייבערשטער איז? כלל ישראל כאילו מען מאכט כלל ישראל זענען פארזינקען אין עבודה זרה, זיי האבן נישט קיין אהנונג, זיי ווייסן גארנישט, זיי כאילו מען גייט זיי רעדן וועגן די אייבערשטער אלהי אבותיכם אלהי אברהם יצחק ויעקב זיי האבן נישט קיין אהנונג פון וועם מען רעדט, ממש אזוי? יא, אזוי קוקט מען עס אן, שטייט דאך ותעל שועתם אל האלקים, זיי האבן געוויינט, זיי האבן געדאוונט, וואס איז די מין כאילו לויט די רמב ם איז כלל ישראל זענען ממש pagans וואס האבן נישט קיין שום, ווי קען זיין? ווי קען זיין? די רמב ם וויל דאס זייער שטארק נישט זאגן. בכלל, יא meaning אזוי, ס'איז דא א מאדנע זאך לויט די רב סעדיה גאון און לויט די רמב ם, און דאס איז אז משה רבינו האט א פילאזאפישע שמועס מיט די אידן אין מצרים. philosophy איז נישט בעצם וואס ליגט אויף די קאפ פון כלל ישראל יעצט. אזוי קומט אויס די רמב ם. כאילו מ'האט דא א שמועס פון פילאזאפיע אז וואסערע מין עקזיסטענץ די אייבערשטער'ס מציאות איז. אין זה משמעות הכתיב. איז די רמבן ברענגט אפאר מדרשים און ער מסביר די מדרשים אבער לאמיר גיין צו ווי ער איז מסביר רשי. יעצט רשי געזאגט אהיה עמכם בצרה זו ואהיה עמכם בצרות אחרות. אמר לפניו רבונו של עולם די אייבערשטער שאלת אמר לו פיין. זאגט ער אזוי. והכוונה בזה איז, לאמיר גיין, לאמיר מאכן א סיכום. לויט די רמב ם און רב סעדיה איז דא דא א פילאזאפישע שמועס צווישן די אידן און משה רבינו, וואס איז די מציאות פון די אייבערשטער וואס האט דיך געשיקט? לויט די רמבן ווילן כלל ישראל וויסן מיט וואסערע מידה די אייבערשטער קומט צו די אייבערשטער צו צו מצרים און די תירוץ פאר דעם איז אהיה אשר אהיה דאס מיינט א שילוב פון מידת הדין און מידת הרחמים. לויט רשי, וואס האט רשי געזאגט? אהיה אשר אהיה מיינט, איך בין געווען מיט דיר איין צרה, איך וועל זיין מיט דיך די נעקסטע צרה. פרעגט משה רבינו דיין די צרה בשעתו, זאגט די רמבן, what's going on over here? זאגט דער רמבן איך דארף מסביר זיין. לאמיר אפלערנען יעצט, וואס וואס איז געווען משה רבינו'ס שאלה לויט רשי? משה רבינו'ס שאלה איז געווען אביסל ענדליך צו די רמבם. מה שמו? מה שמו מיינט, זאג מיך, פארצייל מיך וועגן די אייבערשטער, וועגן די מציאות פון די אייבערשטער. וואס, what's he like? דו זאגסט אז דו קומסט בשם די אייבערשטער, נישט ממש לומד, מ'דארף אפילו נישט זאגן אז זיי האבן נישט געוואוסט גארנישט וועגן די אייבערשטער, אבער זיי האבן געוואלט פארשטיין די הנהגת השם. זאגט אים די אייבערשטער, זאג זיי אז ס'איז נישט נוגע, stop wasting די time on philosophy, ס'איז נישט נוגע. זאג זיי איין זאך, אהיה שלחני, אהיה אשר אהיה, וואס מיינט אהיה אשר אהיה? מה שנוגע לך, זאלסט וויסן איך בין מיט דיך. איך בין מיט דיך אין די צרה, איך בין מיט דיך אין די נעקסטע צרה. דאס איז וואס איז דיך נוגע. דו ווילסט וויסן וואס די אייבערשטער, דאס וועסטו לערנען מיט שמעון philosophy class. יעצט, דו ביסט אין מצרים און דו ווילסט וויסן, דער גאט וואס האט דיך יעצט געשיקט א נביא, וואס איז זיין ענין? זיין ענין איז אז ער איז, ער איז ער, ער איז מיט דיך. פיין. איז האמיר דא אפאר מהלכים. כ'מיין, וואס איך וויל זייער זייער שטארק טון איז, מישן אלע מהלכים צוזאמען. אפילו מען טאר דאס קיינמאל נישט טון, אבער איך מיין אז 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 ס'איז דא דא א שיינע יסוד. וואס ס'זעט מיך אויס אפילו אפשר נישט צו רחוק פון פשט. עס איז בעצם מאכן א שטיקל שילוב פון יעדעם איינעם. אבער פארדעם האב איך געוואלט לערנען א רשבם. וואס איז נוגע די רשבם בעצם? די מאמע אז איך וויל לערנען די רשבם. ס'איז אויף די paper. so וואס איך מיין איז אזוי. די רמב"ם האט מעורר געווען א מורא'דיגע נקודה. און דאס איז אז ס'איז דא דא א unprecedented זאך וואס דא גייט פאר ווען משה רבינו רעדט צו כלל ישראל. so ס'איז דא א נקודה וואס איז זייער נישט געשמאק, און דאס איז טאקע וואס די רמב"ן איז מעורר, צו זאגן אז אידן האבן נישט געוואוסט פון די אייבערשטער. רבי חסדאי קרשקש איז א אינטערעסאנטע מענטש. איז איינער פון א מורא'דיגע character וואס מ'דארף זיך גוט באקענען מיט. איז ער געווען אין די תקופה פון פאר גירוש ספרד, איך מיין אז מ'האט גערעדט דערפון אסאך לעצטנס, כ'ווייס נישט, כ'האב געליינט יעצט אפאר books אויף דעם, כ'האלט אינמיטן אויך א book אויף דעם יעצט. א איד וואס האט געהייסן בנציון נתניהו, האט א זון וואס די עולם האט, יא, בקיצור, איז ער איז א גרויסע פראפעסאר געווען, און זיין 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 expertise איז געווען א שטיקל אויטאריטעט אין די ענין פון די תקופה פון thirteen ninety one to נאך ביז נאך גירוש ספרד. א מורא'דיגע painful תקופה אין history, אין אידישע history, ווייל מענטשן מיינען אז גירוש ספרד האט זיך אנגעהויבן אין fourteen ninety two, די problems אין ספרד האבן זיך אנגעהויבן אין fourteen ninety two, די problems אין ספרד האבן זיך אנגעהויבן סאך סאך פארדעם, און בעיקר אין thirteen ninety one. thirteen ninety one איז געווען צרות יגון ואנחה אין Spain, ס'איז געווען א גלח וואס האט גערודפ'ט אידן, אריינגעגאנגען אין די גרויסע שטעט דארט, און און אפגעשמד'ט גאנצעטע שטעט, פשוט צענדליגע טויזנט אידן, צענדליגע טויזנט אידן האבן זיך געשמד'ט אין thirteen ninety one, באונס, בכפייה, ברצון, א mess פון א מעשה געווען, ממש א mess. דער רבי חסדאי קרשקש איז געווען פון די leaders אין ספרד אין יענע תקופה, א תלמיד פון די ר"ן, ממש, דער רעדט פון, נישט סתם, א תלמיד פון די ר"ן, א חבר פון די ריב"ש, איז א. נישט נישט קיין פשוטע איד געווען. און נעבעך ער האט פארלוירן א זון אין thirteen ninety one אין די אין די אין די אין די כאאס אין thirteen ninety one האט ער געהאט א זון וואס איז זיך מוסר נפש געווען על קידוש השם האט זיך נישט געוואלט שמד'ן און ס'איז געווען א חידוש נישט מיינונג ס'איז נישט געווען קיין חידוש נישט געווען קיין יחיד אסאך אידן האבן זיך מוסר נפש געווען אבער זיי אסאך סאך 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 מער האבן זיך געשמד'ט און דאס איז א גאנצע סוגיא ממש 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 נישט פאר יעצט. על כל פנים ער האט א ספר האט אפאר ספרים האט א ספר קעגן Christianity וואס איז גאט ווייל אין יענע צייט שרייבן ממש קעגן די church אין Spain ממש א גאנצע polemic ספר קעגן Christianity ממש אבער מיט די שם המפורש all the way. ער האט געבעטן איינער אנדערש זאל שרייבן די ספר יענער האט געשריבן די ספר אבער יענער איז נישט געווען provocative גענוג האט ער געשריבן אליין. anyway ער איז גראדע פון די וויכטיגסטע sources וואס איז דא וועגן די מעשות אין fourteen ninety אין thirteen ninety one, יא גירוש ספרד איז fourteen ninety two ס'איז 101 יאר פאר גירוש ספרד. anyway איז ער האט איז ער געווען א פילאזאף א שטיקל אבער ער איז כמעט א anti פילאזאף meaning איט יעדע זאך וואס איז דעמאלטס געווען ממש תורת אמת ביי די פילאזאפן, ביי די פילאזאפן מיינט די רמב"ם און די רלב"ג, meaning יענע school פון מענטשן וואס זענען נאכגעגאנגען די רמב"ם, ער איז א איפכא מסתברא. ער לייקנט אלע זייערע, ער care ט נישט פאר די גאנצע זאך. ער איז ממש זייער provocative צו יעדעם איינעם. anyway, איז ער האט הגהות אויף מורה נבוכים, און אויף די פרק זאגט ער, איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה, די קשיא פון די רמב"ן בעצם. וואס איז די מעשה משה רבינו די אידן ווייסן נישט פון די אייבערשטער? זאגט ער, דאס וואס איך האב פריער געזאגט אז די asking for a friend, זאגט ער אז בעצם משה רבינו האט זיך סתם געזוכט ארויסצודרייען, די אלע שאלות וואס משה רבינו פרעגט איז סתם צו waste ן צייט, משה רבינו האט איין פראבלעם, און דאס איז ער וויל נישט גיין, ער איז א כבד פה און א כבד לשון ער וויל נישט גיין, און ער קומט אויף מיט תירוצים, יעצט די תירוצים זענען נישט עכט, ער האט עכט נישט, meaning די תירוצים מיין איך, don't overthink it כמעט, meaning ער זאגט גארנישט. פארוואס וויל ער נישט, פארוואס זאגט ער מה שמו, נישט ווייל עכט מה שמו, ווייל ער טראכט פון א גוטע תירוץ, די ערשטע תירוץ קומט אים אריין אין קאפ איז מי אנכי כי אלך אל פרעה ואוציא את בני ישראל ממצרים, ער מיינט נישט מי אנכי, ער מיינט נישט גיי איך ישראל מצרים, ער מיינט נישט דאס, ער מיינט נישט יענץ, ער מיינט איין זאך, איך וויל נישט גיין, לאמיך אפ, איך וויל נישט גיין. און אז קען זיין אז איינמאל ער זאגט, איך משה רבינו רעדט דאך נישט סתם אין די וועלט אריין, איז איינמאל איז דאך שוין דארט, קען ער ask ן for a friend, אז just in case, ער גייט מיך פרעגן מה שמו. יא, משה רבינו פרעגט די אייבערשטער בעצם אין די תורה מה שמו, ער זאגט אים הראני נא דרכך. יא, משה רבינו פרעגט די אייבערשטער איך וויל פארשטיין דיינע דרכים, איך וויל פארשטיין די סוד פון דיין הנהגה, איך וויל פארשטיין דיין השגחה, משה רבינו פרעגט די אייבערשטער בפירוש אז ער וויל פארשטיין. הודיעני נא, און די אייבערשטער זאגט אים כי לא יראני האדם וחי, יא די גאנצע, ס'איז דא שמועסן וואס משה רבינו פרעגט עס בפירוש, דא בעצם, בפרט ווי ער לערנט, איז עס זייער געשמאק בעצם אזוי צו ליינען, ואמרי לי מה שמו, בעצם מיינט, איך משה רבינו, ס'איז די ערשטע מאל איך רעד מיט די אייבערשטער, זאג מיך, זיי זיך מגלה צו מיך, ווער ביסטו? ווי אזוי, ווי אזוי identify סטו זיך? ווי אזוי, meaning אזוי, שטעל דיך פאר די, אונז האמיר א פרשנות פון די אייבערשטער אויף די אייבערשטער אליין. ס'איז unbelievable. טראכט, אויב דו קוקסט אויף יענע פערספעקטיוו איז משה רבינו בעצם בעט די אייבערשטער, identify yourself. Hi, my name is. ס'איז beautiful. און ממילא whatever די אייבערשטער גייט זאגן אהיה אשר אהיה, ליגט אין דעם כל התורה כולה. וועגן דעם, אונז waste מיר נישט דא קיין צייט, meaning מ' waste anyway נישט קיין צייט, אבער ס'איז נישט סתם א שמועס פון השם השם, דאס איז, דאס איז, דאס איז די אייבערשטער אליין זאגט אונז וואס זיין נאמען איז, זה שמי לעולם זה זכרי לדור דור. איי עסטו פרעגן אין גאנץ תנך ווערט די אייבערשטער קיין איין מאל נישט גערופן אהיה, און די רמב ם איז אפילו נישט פון די שבעה שמות שאינם נמחקים. meaning ווען שטייט אהיה אין די תורה מעג מען עס אויסמעקן, ס'איז נישט פון די שמות, קיינמאל אין גאנץ תנך רופט זיך נישט די אייבערשטער מיט די נאמען אהיה, ווי קען זיין? משה רבינו פרעגט ואמרי לי מה שמו מה אומר אליהם, און די אייבערשטער זאגט אהיה אשר אהיה, און אין גאנץ תנך איז נישטא קיין איינמאל וואס מען רופט אים אזוי, היתכן? ווי קען זיין אזא זאך? זאגט דער רשבם, ס'איז דער רשבם שרייבט, אברהם מאיר האט מיך געשיקט א טעקסט היינט, מורא'דיג, ער האט געלייגט א reminder אין זיין phone, וועגן איינע פון די דף שיעורים איז דארט געשטאנען אז איך גיי רעדן וועגן אדבש די וואך, און עס איז געווען א reminder, א automatic message, talk about אדבש, he said יו גאנא so דאס איז dedicated צו אברהם מאיר. איז, קוק אריין אין רשבם, יעצט איך וואלט בעצם נישט געזאגט וואס דער רשבם זאגט, ווייל ס'איז דא א איסור פון זיין א הולך רכיל ומגלה סוד, ווען איינער זאגט א סוד טאר מען עס נישט איבערזאגן. אבער למעשה אין די ראשונים שוין זענען שוין מסביר די רשבם, און ממילא קען איך קען איך עס אויסזאגן ווייל עס איז א סוד פאר גאנץ בראד. איז זעסט די שטיקל רשבם number three, און מה שכתב בי' קאי אפרש באדבש. איך גיי מסביר זיין די ענין פון די שם השם פון אהיה אשר אהיה און אדבש. און ס'קומט א גאנצע code אין אדבש. זהו עיקר עומק פשוטו של מקרא, מקראות הללו, ואין מגלין אלא לצנועין. so איך קען עס, איך קען עס, יעצט ער האט געשריבען א code וואס ער האט literally געזאגט פארדעם די code, ווען ער שרייבט ווען אן זאגן פארדעם וואס די code איז, ווייל ער וויל נישט אונז זאל מען ברעכן די code, אבער ער וויל מיך אונז מוז יא אויסברעכן די code, איז וואס איז די code? די code זאגט אזוי. איך דארף א pen בעצם עס צו קענען טון, און מ'גייט עס טון אויפן פלאץ. יא. יעצט. וואס מיינט בעיר ה'? זאגט ער אזוי, איין מינוט, קוק קוק, זאגט ער אזוי, רשבם, לאמיר זען, האט ער דא געעפנט די code? ניין ניין ניין, ער האט נישט נישט געעפנט די code דא, א שאד. Anyway, זאגט ער אזוי, זאגט דער רשבם, אז דאס אז די אייבערשטער רעדט אין first person, די אייבערשטער רעדט אין first person, וואס זאגט די אייבערשטער? אהיה. וואס מיינט אהיה? איך גיי זיין. יא? יעצט, ווען דו, ווען איך זאג אהיה, און איך רעד די first person, ווען דו רעדסט די second person, וויאזוי גייסטו זאגן? ניין. איך זאג אהיה, איך גיי זיין. ווען דו ווילסט זאגן אז יענער גייט זיין, וויאזוי זאגסטו יענער גייט זיין? הוא יהיה. זייער גוט. זאגט דער רשבם, זייער פשוט. די אייבערשטער רעדט אין first person איז עס אהיה, און ווען אונז רעדן מיר צו די אייבערשטער איז עס יהיה, ער גייט זיין. נאר מען וויל נישט זאגן א ווארט, מען וויל נישט רופן, היות מען רעדט דא פון די עצמות פון די אייבערשטער אליין, מען רעדט פון די עצם שם השם, קען עס נישט זיין א ווארט וואס מען זאגט יעדן טאג. וועגן דעם שטעקט מען דארט אריין א ו' אנשטאטס א י', ווייל אזוי איז, און על פי דקדוק קען עס שטימען, און ער איז מוכיח אז עס שטימט, מה הוה לאדם, איז מען קען זאגן א ו' אנשטאטס א י', און ממילא איז די שם המפורש י' קיי ו' קיי קומט פון דעם. און ווער ווי נאך אין תנך זאגט מען די נאמען, דאס איז זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. דאס איז די שם השם. די שם השם איז דאס. אהיה אשר אהיה איז די שם הוויה, די שם המפורש. יעצט וועגן דעם ווען אונז קריכן מיר דא און אונז פראבירן מיר צו פארשטיין וואס וויל די אייבערשטער ווען ער זאגט אהיה אשר אהיה, בעצם וואס אונז וויל מיר אפשטיין איז ווען אונז זאגן מיר יעדע מאל ברוך אתה השם, so אוודאי אונז זאגן מיר נישט ארויס די שם השם ווייל אונז זעמיר נישט כהנים, אונז זעמיר נישט אין די בית המקדש, נישט ברכת כהנים, נישט א נביא, די אלע מענטשן האבן יא ארויסגעזאגט די שם המפורש, עס מיינט ארויסזאגן די שם ככתיבתו, אונז טאר מען נישט. אבער אונז קוק מיר עס און זעהן מיר עס אין די סידור און דאס מיינען אונז צו זאגן איז וואס זאגן אונז דארט? וואס מיינט י' קיי ו' קיי? וואס מיינט עס? ס'מיינט אהיה אשר אהיה. לויט די רמב"ם מיינט עס אז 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 ס'איז די אייבערשטער'ס עקזיסטענץ וואס איז געבויט אויף זיין אייגענע עקזיסטענץ. לויט רב סעדיה מיינט עס היה הווה ויהיה ברגע אחד ווייל ס'איז איין גרויסע עקזיסטענץ וואס ענדיגט זיך נישט. לויט די רמב"ן מיינט עס אז די אייבישטער, אויב אונז וויל מיר פארשטיין די אייבישטער'ס הנהגה איז אז ס'איז דא מידת הדין און מידת הרחמים א fusion, א fusion פון מידת הדין און מידת הרחמים. ס'איז א מורא'דיגע טיפע נקודה. און דאס איז אז ס'איז דא בעל, ס'איז דא אשרה, ס'איז דא עשתורת, מ'קען דא רעדן דגון, טויזענטער אפגעטער, יא? יעדער איינער האט א אנדערע דזשאב. זיי ביידע, קיינער קען נישט טוען איינעם אנדערש'ס דזשאב. יא, איינער איז א ברוגז'ער, זאוס, ער storms, ער האלט די lightning אין זיין האנט, יא, און נאכדעם איז דא אפראדייטי וואס האלט fertility אין די האנט, און נאכדעם איז דא whatever, יא, יעדער איינער האט זיך זיינע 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 כוחות. יעצט, דו קענסט נישט מישן. ווען דו ווילסט א מלחמה, און דו גייסט בטעות גיין צו די wrong one, דו גייסט שטענדיג אראפ, עס גייט זיין דור הפלגה, דו קענסט דאס נישט טון, דאס גיין צו אפאלא ווען דו ווילסט א מלחמה. לויט די רמב"ן, עס איז הפלא ופלא, לויט די רמב"ן ווען די אייבערשטער זאגט אהיה אשר אהיה, און דאס איז די שם השם איז איך בין דין איך בין רחמים, איך בין אלעס צוזאמען, איך רוצה שותפים במידת הרחמים, די שם השם איז בעצם א fusion פון מידת הדין און מידת הרחמים, דאס מיינט אז איך בין בכל קראני אליו, איך בין אין יעדע מצב, קענסט רעדן צו מיך, און אמאל וועל איך דיך ענטפערן מיט דין, אמאל וועל איך ענטפערן רחמים, אמאל וועל איך ענטפערן מיט ביידע צוזאמען, אמאל היינט אזוי מארגן אזוי, אבער אלעס הייבט זיך אן און ענדיגט זיך ביי מיך. און דאס איז די revolution פון monotheism, און דאס ליגט אין די שם השם, די שם פון monotheism. דאס איז אהיה אשר אהיה. איז וועגן דעם איז אזוי וויכטיג צו פארשטיין די שם. יעצט לאמיר צוריק גיין. איך האב דיר געזאגט אז יעצט די בכור שור וואס איז א תלמיד פון רבינו תם, ס'איז א דור א האלב נאך די רשב"ם, האט גרויסע טענות אויף די רשב"ם. ער זאגט אז ביסט נישט גערעכט. ס'קען נישט זיין אז אהיה איז בעצם די שם השם, ווייל אויב אזוי וואלט מען עס נישט געמעגט ארויסזאגן. קל וחומר, אויב די שם הוויה וואס דאס איז ווי אזוי אונז רעדן מיר צו די אייבערשטער אין second person מעג מען נישט ארויסזאגן, איז ווען די אייבערשטער רעדט וועגן זיין אייגענע מציאות אין first person זאל מען יא מעגן זאגן? נאר וואס? נאר ער זאגט איך בין מסכים, אהיה אשר אהיה איז א טייטש אויף די שם השם. הערסט די חילוק? לויט די רשב"ם איז עס נישט היינו הך, ס'איז די שם השם, נאר וועגן די אייבערשטער רעדט אין first person און אונז רעדן מיר צו אים דארף מען רעדן אין second person. לויט די בכור שור, ער זאגט סך הכל ביסט גערעכט. אהיה אשר אהיה איז פשוט א טייטש אויף די שם השם, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט קיין דאס. פיין, עיין שם, איך וויל נישט דאס. איך וויל אביסל צוריק גיין אין וואס איך האב געוואלט מעורר זיין. און דאס איז אזוי. כלל ישראל האט א pagan perception פון די אייבערשטער. כ'מיין מ'קען דא מאכן דאס וואס איך זאג, איך וויל מאכן א גרויסע קלעים. ווייל צו זאגן אז כלל ישראל האט פארגעסן פון די אייבערשטער איז רחוק. אזוי ווי אזוי ווי די רמב"ן טענה'ט אויף די רמב"ם, אזוי ווי די רבי חסדאי טענה'ט, מ'קען נישט זאגן אז כלל ישראל ווייסט נישט ווער די אייבערשטער איז, לא יעלה על הדעת. איז די שאלה דא איז נישט צו די אייבערשטער exist, די שאלה דא איז וואס איז זיין ענין, מה שמו, נארמאל ווען מ'רעדט פון די נאמען פון א זאך מיינט מען נישט צו זאגן וואס איז זיין, מיניה אזוי אמאל קען מען זאגן מ'וויל וויסן וואס זיין מהות, אדער וואס איז זיין ענין, what does he stand for, what does he stand for. בעצם משה רבינו קומט צו די אייבערשטער, משה רבינו זאגט אזוי, כלל ישראל ווייסט אז ס'דא א גאט, כלל ישראל פארשטייט אז ס'דא אלהי אבותיהם, אבער זיי מסביר פאר כלל ישראל ווער דו ביסט, ווער ביסטו? נישט וואס ביסטו, ווער ביסטו? מה שמו? מה שמו מיינט וויאזוי איז מען, וויאזוי ביסטו זיך מתייחס, וויאזוי זעמיר אונז זיך מתייחס, וואס איז אונזער relationship, וואס איז די גאנצע מעשה? יעצט בעומק, די עצם מציאות, דאס וואס דער רמב"ם זאגט, אז ביז דעמאלטס איז קיינמאל נישט געווען כאילו א power זאל שיקן מענטשן, דאס זאגט עס אלעס. ווייל אין די וועלט פון עבודה זרה וואו ס'איז דא א bunch פון deities וואס compete ן פאר power און fight ן און שלאגן זיך און קנאה טון און whatever, זיי האבן נישט קיין בעצם אינטערעסע אין מענטש אלס מענטש. פארוואס שיקן זיי קיינעם נישט? בעל האט נישט קיין ענין צו שיקן קיינעם ווייל בעל care ט נישט וואס דו טוסט. יא, meaning אין די קאפ פון די עובד עבודה זרה, בעל care ט נישט וואס איך טו, בעל איז הונגעריג איך דארף אים ברענגען א קרבן, פארוואס דארף איך אים געבן א קרבן אזוי ער זאל קענען, אויב ער האט מער קרבנות גייט ער געווינען זיין fight קעגן איך ווייס נישט וועם. so, בעל נוצט humanity, בעל נוצט אונז אז אונז זאל מען אים פיטערן, אונז זאל מען אים געבן attention, אונז זאל מען העלפן מיט זיין competition. ער האט נישט קיין אינטערעסע אין אונזער לעבן, און ער איז נישט moral, so ער פאדערט נישט פון מיך צו זיין moral, ער האט נישט קיין שום עצם objective אין מיין לעבן. אוודאי שיקט ער קיינעם נישט צו מיך. meaning איז בעל איז א פאנטאזיע, right? בעל exist נישט. אבער מען לערנט אפ, אונז לערנען מיר דא די עובדי עבודה זרה. פארוואס איז נאך קיינמאל נישט געקומען קיין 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 נביא פון בעל און געזאגט כה אמר הבעל, דינסט טו אזוי, האלט אין דיין הויז אזוי, whatever, פיר דיך אויף כך וכך. פארוואס נישט? דו ווייסט פארוואס נישט? ווייל ער care ט נישט. וואס גייט? ס'איז א סתירה צו עבודה זרה בעצם, צו קומען מיט א מחשבה פון זאגן אז בעל האט אינטערעסע וואס דו טוסט אין דיין פריוואטע לעבן. בעל care ט נישט וואס ער טוט אליין אין זיין פריוואטע לעבן, וואס care ט ער וועגן וואס דו טוסט אין דיין פריוואטע לעבן? ער וויל עסן, that's it. ווען דער אייבערשטער שיקט איינעם און זאגט אלהי אבותיכם שלחני אליכם, דאס איז א revolutionary זאך, דאס מיינט אז ס'איז דא אז אז די אידישע די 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 אברהם אבינו'ס גאט care ט וועגן דיך, ער שיקט א agent, ער שיקט א מענטש וואס אינטערסירט זיך אין א פריוואטע מענטש'ס לעבן, שלחני אליכם, און ער האט א תכלית, און ער האט א תפקיד, און ער האט א ער האט א פלאן, ער האט זאכן וואס ער approve ט אויף אין דיין פריוואטע לעבן וואס האט נישט צוטון מיט spirituality גארנישט, ווי אזוי דו treat סט דיין חבר, ער האט, ווייל ער האט באשאפן די וועלט פאר א סיבה. ס'איז דא איין בורא, און so אויב איז דא איין בורא איז by definition, meaning אויב ס'איז א intelligent בורא, איז דא א בורא וואס איז איז ווייל ער איז אינטערסירט, ער וויל, ער וויל עפעס, ער וויל עפעס זאל ארויסקומען דא. און אויב ער וויל עפעס און וועגן דעם האט ער עס באשאפן, איז דא זאכן וואס דו קענסט דיך צושטעלן צו אים. איז די עצם idea פון פון זיין א שליח פון די אייבערשטער איז שוין בעצם א revolution. זאגט משה רבינו, איך קום צו כלל ישראל, איך זאג זיי אלקי אבותיכם שלחני אליכם. יעצט זיי קענען עס אנקוקן, זיי קוקן דאך אלעס אן מיט א pagan perception. ס'איז נישט פשט אז זיי ווייסן נישט, אבער די lens דורך וואס זיי קוקן אן די וועלט איז דורך א א limited perspective אויף spirituality. און ממילא ווען איך גיי זיי זאגן אלקי אבותיכם שלחני אליכם אמרו לי מה שמו, וואס איז זיין ענין? איך ווייס וואס בעל'ס ענין איז, איך ווייס וואס יענער טוט, וואס איז די אייבערשטער'ס ענין? זאגט אים דער אייבערשטער אהיה אשר אהיה, אהיה עמהם בצורה הזאת ואהיה עמהם בצורה אחרת. דאס מיינט מיין objective דא, בעצם איך וויל זאגן וואס דער רמב"ן זאגט אין בדעת רש"י, איך מיין דאס וויל איך ארויסברענגען, איך זאג נישט קיין חידושים בכלל. מיין objective איז, עס איז נישט נוגע ווער איך בין, וואס א נפקא מינה ווער איך בין. איין זאך זאג איך דיך, דו ווילסט וויסן מיין objective איז, מיין ענין, מיין ענין איז דיך. דו ביסט מיין, דו ביסט מיין agenda. דו ביסט ע איך, איך, וואס איז נוגע פאר דיך איז אז איך גיי זיין מיט דיך ווי דו גייסט. איך גיי זיין מיט דיך אין א גוטע טאג, איך גיי זיין מיט דיך אין א שלעכטע טאג, איך גיי זיין מיט דיך היינט, איך גיי זיין מיט דיך מארגן. איך בין dependable, איך בין דארט, איך בין מיט דיך. איך בין מיט דיך ווען ס'גייט דיך נישט גוט. איך בין מיט דיך ווען דו האסט צרות. איך בין מיט דיך ווען דו קענסט מיך נישט ברענגען קיין קרבנות. איך בין מיט דיך ווען there's nothing in it for me. די מציאות פון אהיה אשר אהיה מיינט איך בין מיט דיך אין יעדן טאג אין דיין לעבן, און איך באגלייט דיך אין די וועלט און איך האב השגחה פרטית און איך קוק דיך נאך ווייל איך care וועגן דיך. דאס איז דאס, אויף דעם איז מיין relationship געבויט. דאס, אויף א ברית, אויף א ברית וואס איך האב מיט די אבות, אלהי אברהם יצחק ויעקב. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. אהיה אשר אהיה מיינט איך בין מיט דיך. דאס איז די גאנצע idea פון אלוקות. עס איז אזוי וויכטיג, איך האב איך האב א חבר, ער האט א אינטערעסאנטע שמועס מיט א חבר מיינער פון ארץ ישראל, איז אונז האמיר געשמועסט דעמאלטס, און מיר געווען אין אלט שטאט, מ'האט ארויסגעוואקט פון שער שכם, און עס איז געווען דארט א bunch פון אראבער וואס האבן געדאווענט, יא, זיי דאווענען, זיי בוקן זיך אינמיטן טאג, אחוריים אל היכל השם פניהם משתחווים קדמה לשמש, איז זאגט ער, א גרויס תלמיד חכם, זאגט ער, זאלסט וויסן אז רבי שמואל אויערבאך האט מקפיד געווען נישט צו זיין עובר ל, ווען ער האט געזען א אראבער דאווענען האט ער נישט נישט געגאנגען אין ד' אמות, ווייל מען טאר נישט זיין עובר לפני המתפלל. געשמאק. איך בין משוגע געווארן פון די idea. meaning, ער דאווענט דאך צום אייבערשטן, אללה. ער גלייבט אין יחוד, נישט קיין עובד עבודה זרה, איז ער דאווענט. אויב דאווענט ער, טאר מען נישט זיין קיין עובד לפני המתפלל. האב איך עס איבערגעזאגט פאר א צווייטע חבר מיינע. יענער האט זיך אזוי אויפגערעגט און איך האב מורא'דיג, ס'האט מיך מורא'דיג resonate ד יענעמ'ס פערספעקטיוו. האט די צווייטע גע'טענה'ט אז ס'איז זייער הלכה'דיג אנגעקוקט. דאס איז זייער nitty gritty הלכה. דאס איז נישט אמת. meaning, אונז האבן מיר די זעלבע גאט ווי די אראבער? ער דאווענט צו מיין גאט? היעלה על הדעת? איז די איז די איין נאכאמאל אונז האבן איין common denominator אונז גלייבן נישט אין עבודה זרה, גערעכט, אבער זיין גאט איז א רוצח. זיין גאט איז בלוטיג, מיאוס, corrupt, שלעכט. אונז האבן נישט די זעלבע idea פון די אייבערשטער. לאמיר זאגן אונז ביידע גלייבן מיר אז עושה עושה נישט נישט, נישט בעל און נישט דאס, גערעכט. אבער אונזער positive idea וואס אונז פארשטיי מיר דרך השם, וואס אונז פארשטיי מיר די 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 וואס די אייבערשטער stands for, we don't stand for the same thing, איך דאווען נישט צו זיין גאט. און איך מיין איך מיין ער זאגט א מורא'דיגע שטארקע נקודה. דאס איז די שאלה דא. די שאלה דא איז וואס משה רבינו פרעגט די אייבערשטער איז ווער ביסטו, ווער הודיעני נא דרכיך, וואס מיינט עס, וואס מיינט עס צו אונז אז דו רעדסט מיט אונז? זאגט די אייבערשטער וואס ס'מיינט איז אזוי, וואס פריוואט איז נישט נוגע, meaning עצמיתי מהותי איז סתם נישט נוגע, וואס איז נוגע איז אז איך מאך א ברית מיט ענק, איך מאך א ברית מיט ענק ווייל איך וויל זיין involved אין דיין לעבן, איך care וועגן דיין לעבן, איך care וועגן ווי דו גייסט, איך care וועגן מיין וועלט, און איך האב באשאפן די וועלט אליין און וועגן דעם care איך ווי ס'גייט גיין, און איך care וועגן די מענטשן, און ס'איז דא א מורא'דיגע powerful, ס'וועגט זיי, meaning ס'איז א מורא'דיגע empowering message, ווייל ultimately ס'זאגט אז די אייבערשטער איז מיט דיך, די אייבערשטער איז מיט דיך, ס'מיינט אז דיין לעבן איז ווערט, דיין לעבן איז ווערט, דיין צרה איז ווערט. אויב די אייבערשטער איז מיט מיך אין א צרה, לא אירא, גם כי אלך בגיא צלמוות לא אירא רע כי אתה עמדי. וואס איז וואס איז יעצט געווארן בעסער? ס'איז די צרה איז אוועקגעגאנגען? ניין, נאר כי אתה עמדי. וואס מיינט כי אתה עמדי? אז איך בין נישט קיין result פון א פון א mad society. און א עובד עבודה זרה ווען ער האט א שלעכטע טאג איז עס ווייל ער איז געפאלן between די cracks פון אלע עבודה זרות, קיינער האט נישט געהאט קיין צייט צו, ער האט קיינעם נישט משרת געווען, און ממילא ער איז געפאלן between די cracks. ער איז ער לעבט אין א וועלט פון כאאס. אונז דארף מען דאס פארשטיין, איך ווייס נישט אויב מען פארשטייט עס גענוג, א עובד עבודה זרה לעבט אין א וועלט פון spiritual chaos. ווען די אייבערשטער זאגט אהיה אשר אהיה איך בין אין דיין צרה מיינט עס אז דארט אין דיין צרה בין איך דארט, אהיה איך בין דארט מיט דיך אין דיין צרה. דו גייסט האבן היינט צרות וועסטו האבן מארגן צרות, אבער ס'איז דא א ס'איז דא א מהלך, ס'איז דא א פשט, ס'איז דא געטליכקייט אין דיין צרה, ס'איז דא אלוקות אין די פלאץ ווי כאילו אמאל קען מען אנקוקן א צרה, א צרה איז אז די אייבערשטער האט ארויסגעטשעקט, meaning איך בין א result פון א העדר פון געטליכקייט, איך בין א result ווייל איך בין פארגעסן געווארן, ניין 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 דו ביסט נישט פארגעסן געווארן, דו ביסט כי אתה עמדי, אהיה אשר אהיה. און ווען מען דאווענט און מען זאגט ברוך אתה ה', איז ווען אונז דארף מען טראכטן ווען זאגן מיר ברוך אתה ה', אויב מען גייט אפלערנען אז דאס איז אלץ איין שם, איז עס די אייבערשטער וואס איז מיט מיך בעת צרתי, עס איז די אייבערשטער מיט מיך אין א גוטע טאג, די אייבערשטער מיט מיך אין א שלעכטע טאג, דאס איז די אייבערשטער וואס האט אינטערעסע אין מיין לעבן. כ'מיין אונז האבן פיר מהלכים וואס וואס מיינט ברוך אתה ה', די השם part. At least. עס איז דא כהנה וכהנה וכהנה וכהנה. און בעצם, עס איז מוכח אין די פרשה אליין. קוק אריין אין די פרשה. קוק אריין דא. די אייבערשטער זאגט, משה רבינו זאגט מי אנכי כי אלך אל פרעה וכי אוציא את בני ישראל ממצרים, ויאמר, וואס זאגט אים די אייבערשטער? כי אהיה עמך. האסט מורא צו גיין צו פרעה? אהיה, איך בין מיט דיך. אהיה עמך. גיי ווייטער. משה רבינו שפעטער זאגט פאר די אייבערשטער, זאלסט וויסן, באשעפער לעבן, וואס זאגט ער אים דארט? לא איש דברים אנכי, איך בין א cripple, איך בין א בעל מום, לא איש דברים אנכי, מיין מויל איז א פראבלעם. ערשט זאגט משה רבינו איך האב מורא. וואס זאגט אים דער אייבערשטער? אהיה, כ'וועל זיין מיט דיך. זאגט משה רבינו, מה שמו? מה אומר אליהם? אהיה אשר אהיה. איך בין נישט נאר מיט דיך, איך בין מיט דיך, איך בין מיט זיי, אשר אהיה, איך בין מיט זיי היינט, איך בין מיט זיי מארגן. איך בין מיט דיך. זאגט משה רבינו, אבער איך בין, איך בין א בעל מום. זאגט דער אייבערשטער, אנכי אהיה עם פיך. איך וועל זיין מיט דיין מום. איך וועל זיין מיט דיין פיך. איך בין מיט דיר היינט, don't worry, איך האלט דיך ביים האנט. איך האלט דיך ביי די האנט. נישט נאר דיך, איך האלט יעדע איד. אהיה אשר אהיה זאגט פאר כלל ישראל, נישט נאר דיך, נישט נאר די נביא, נישט נאר די נביא די אייבערשטער מיט אים, נישט נאר ביי פרעה אינאיינעם מיט די אייבערשטער מיט אים. אהיה עם פיך, איך בין מיט דיין מום. איך בין מיט דיין שוואכקייט, איך בין מיט דיינע problems, איך בין מיט דיין היינט מיט דיין problems היינט, איך בין מיט דיין problems מארגן. איך האב געציילט עס שטייט אהיה זעקס מאל. איך האט אזעלכע עגמת נפש, איך האב געוואלט ס'זאל שטיין זיבן מאל. בנצי לאכט. איך האב ליב ווען זאכן שטייען זיבן מאל. נו, דו מיינסט טאקע איך האב נישט געטראפן א זיבעטע מאל? אבער איך קוק אין די תורה וויפיל שטייט דא, וויפיל, וויפיל מאל, איצט דאס איז, וויפיל מאל שטייט אין די תורה די ווארט אהיה? וויפיל מאל? שטייט זיבן מאל אין די תורה די ווארט אהיה. הער, ווי די זיבעטע מאל? דאס איז, איך דארף, איך דארף, איך דארף דאנקען די אייבערשטער פאר דעם. ווי שטייען אונז דא? אונז שטייען מיר דא אין די ערשטע conversation צווישן די אייבערשטער און משה רבינו. איצט מישט אויף צו פרשת האזיני. נישט פרשת האזיני, מיש אויף צו פרשת וילך. איז פרשת וילך איז דא ויאמר ה' אל משה הן קרבו ימיך למות, דו גייסט שטארבן, קרא את יהושע והתיצבו באוהל מועד ואצונו, וילך משה ויהושע והתיצבו באוהל מועד, דאס איז די מעמד ווי די mantle ווערט אריבערגעפירט פון משה צו יהושע, דאס איז די מעמד, זיי שטייען ביי די אוהל מועד, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו דו גייסט שטארבן רוף יהושע ווייל די leadership גייט יעצט אריבערגיין. וואס זאגט די, איז דארט דא א גאנצע דרשה, זאגט די אייבערשטער אזוי, ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא וילמד את בני ישראל ויצו את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם ואנכי אהיה עמך. דאס איז די זיבעטע מאל. אנכי אהיה עמך. ס'איז די ערשטע מאל וואס די אייבערשטער רעדט מיט יהושע. ס'איז משה רבינו אנהייב זיין leadership, אנהייב זיין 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 שליחות, און all the way at the end. און אזוי ווי דער אייבערשטער איז מיט משה, איז דער אייבערשטער מיט יהושע. יעצט גיב מיר די גיב מיר די חומש א מינוט. יא. קיצור. so, ס'איז די ערשטע מאל די אייבערשטער רעדט מיט משה, און די ערשטע מאל די אייבערשטער רעדט מיט יהושע. בעצם דאס, זוי ווי ער האט, איז געווען, איך בין, איך בין געווען מיט משה רבינו יעדן טאג, פערציג יאר, מער, whatever, 41 יאר, איך בין מיט משה רבינו יעדן טאג, אהיה עמך. ס'איז beautiful. ס'איז אנהייב משה רבינו, ס'מאכט צו די דאס פון משה רבינו. איז איך האף אונז האבן א בעסערע understanding אין די איין פסוק וואס משה רבינו האט געבאדערט, וואס די אייבערשטער האט אים מסביר געווען. איך וויל יעצט צוריק גיין אבער. איז אזוי, אונז האמיר געזען די פסוק פריער זאגט אז ויאמר משה אליהם מי אנכי כי אלך ואראה את בני ישראל ממצרים איז רשי מסביר וואס הייסט כי אלך בני ישראל ממצרים, איך האב דאך געזאגט איך גיי באלד צוריק קומען צו דעם, אז וואס וואס מיינט איז מי אנכי כי אלך אל פרעה מיינט ווער בין איך, ווער בין איך ווייל איך בין איך בין א nobody, יא משה רבינו איז ענו מכל אדם, מי אנכי, by the way ס'דא פיר נביאים וואס האבן געגעבן פאר כלל ישראל נבואה, meaning ספרים פון נבואה, נישט א נביא וואס איז געווען אזוי ווי שמואל הנביא, שמואל הנביא, אונז האבן פון אים זיין לעבן, זיין narrative, די מעשה וואס ער שרייבט, מה שנוגע צו שמואל, צו שמואל, צו שאול, צו דוד, דאס זענען ענינים וואס ס'איז דא א מעשה, און אינמיטן איז דא מוסר און whatever ס'איז, איך רעד פון נביאים וואס זענען געזאגט מוסר, איז דא ישעיה, ירמיה, יחזקאל, און נאכדעם איז דא תרי עשר און א bunch פון קליינע. so האסטו ישעיה, ירמי', יחזקאל, און משה רבינו. וואס משה רבינו אויך רעדט זיין אייגענע זאכן. פארשטייט זיך אויף א גאנץ אנדערע מדריגה, א גאנץ אנדערע זאך, ס'איז תורות, מפי השם, אבער פיין. ס'איז דא פיר נביאים. אלע פיר נביאים איז דא א פרק ווי דער אייבערשטער נעמט זיי אויף אלס א נביא. ס'איז אין דא, שמות פרק ג' ד', ס'איז אין ישעיה פרק ו', ירמיה פרק א', יחזקאל איז עס אנהייב. יחזקאל גייט עס אין אפאר פלעצער, אבער עס איז בעיקר אנהייב, meaning אין אנהייב אפאר פלעצער. און זיי אלע refuse ן. הלא דברי. זיי אלע refuse ן. קיינער וויל עס נישט. קיינער זוכט עס נישט, קיינער דארף עס נישט, קיינער וויל עס נישט. און זיי refuse ן פאר כל מיני סיבות, פאר אנדערע סיבות. by the way, ס'איז זייער אינטערעסאנט. יעדער איינער refuse ט פאר אנדערע סיבה. ירמי' זאגט, נער אנכי, איך בין א קליין, איך בין א קינד, איך בין נישט, איך בין נישט געמאכט פאר דעם. זאגט אים דער אייבערשטער, אה, נער אנכי, בטרם אצרך בבטן ידעתיך, איך האב דיך געקענט פאר דו ביסט געבוירן, איך האב דיך שוין דעמאלטס אפגעמאכט ביסט א נביא, דו גייסט זיך ארויסדרייען פון מיר. ישעיה זאגט, איך בין א איש טמא שפתיים. יעצט יעדער איינער, מען דארף גוט אפלערנען פארוואס יעדער זאגט וואס זיי זאגן. beautiful beautiful שמועס, נישט פאר יעדעם. אבער על כל פנים, פיין. משה רבינו זאגט, לאמיר צוריק אריינגיין דא, לאמיר גיין, און מיט דעם גיימיר ענדיגן. ויאמר משה אליהם, מי אנכי כי אלך אל פרעה? ווער בין איך צו גיין צו פרעה? question number one, וכי אוציא את בני ישראל ממצרים? פשטות האבן אונז געזאגט, מי אנכי כי אוציא בני ישראל ממצרים? זאגט רש"י ניין, לערן נישט אזוי. לערן, כי אוציא בני ישראל ממצרים, ואף אם חשב אני מה זכו ישראל שנעשה להם נס ויצאו ממצרים. פרעגן די ראשונים, ווי געשעט אזא מעשה? משה רבינו איז מקטרג אויף כלל ישראל? משה רבינו איז די ערשטע שאלה, מען דארף דא פארשטיין, די גרויסע משה רבינו וואס איז מדבר מיט די אייבערשטער פנים אל פנים פאר טויזנט יאר, כאיש דבר איש אל רעהו, די ערשטע מאל ער רעדט צו די אייבערשטער, משה רבינו צען מאל איז זיך מתנפל, דאווענט פאר כלל ישראל, ער וויינט אויף די floor, מחני נא מספרך אשר כתבת. דער משה רבינו די ערשטע זאך וואס ער האט צו זאגן וועגן כלל ישראל צום אייבערשטן, די ערשטע זאך איז, זאלן זיי בלייבן אין אוישוויץ, ווער דארף זיי? זיי ווילסטו זיי ארויסנעמען? וואס האבן זיי געטון עס צו deserve ן? קענסט דיך פארשטעלן די אייבערשטער זאגט פאר בעלזער רב זכרונו לברכה אדער א הייליגע צדיק, יא, די אייבערשטער זאגט פאר א גרויסע צדיק, מסתם לעצטע דור וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען בעלז, איך ווייס נישט ווער נאך, איך ווייס וועם די אייבערשטער איז בוחר, אבער די אייבערשטער האט בוחר געווען א גרויסע הייליגע צדיק, די אייבערשטער זאגט אים גיי, די אידן זענען אין אוישוויץ, גיי רעד מיט היטלער, זאג אים ער זאל ארויסנעמען די אידן פון דאס. זאגט בעלזער רב, איך וואלט געגאנגען. דער האט deserved. קענסט דיך פארשטעלן אזא זאך? א רוצח א אכזר רעדט אזוי. א מנהיג, מען האט געזען און מען האט געלערנט נביא אז יהושע די אייבערשטער האט אוועקגענומען פון אים ווייל ער האט גערעדט, ער איז נישט מלמד זכות געווען אויף כלל ישראל, משה רבינו נאך די עגל זאגט למה השם יחר אפך ממך אשר יצאת ממצרים ביד כוחך ובעזך, למה יאמר מצרים, משה רבינו איז מלמד זכות, משה רבינו איז זיך מוסר נפש, מחני נא מספרך, ווי קומט עס צו משה רבינו? נישט נאר דעם, מען זעט גדעון, גדעון איז געווען א שופט תקופת השופטים מיט אנקומען דארט, איז גדעון זאגט אז גדעון איז איז א געפערליכע תקופה פאר כלל ישראל, און ס'איז צרות, און ס'קומט א נביא צו גדעון, און ער זאגט אים השם עמך גיבור החיל, און גדעון איז א פשוט'ע איד, און נישט קיין גרויסע צדיק, קל מקלי העולם רופן אים חזל, איז גדעון זאגט, די אייבערשטער? די אייבערשטער האט דיך געשיקט? קענסט זאגן ווי די אייבערשטער איז? איה נפלאותיו! ווי איז די אייבערשטער? כ'האב געהערט אזויפיל מעשות וועגן יציאת מצרים, מיין טאטע האט מיך פארציילט ביי די סדר, שיינע מעשות וועגן יציאת מצרים. קענסט ווי איז די אייבערשטער די לעצטע פאר הונדערט יאר? ווי איז ער אנטלאפן? ער איז אויפגערעגט, זאגט אים די אייבערשטער דארט, לך בכוחך, ויאמר השם, פאר דעם שטייט מלאך השם, ויאמר השם, לך בכוחך זה והושעת את ישראל, זאגן די מפרשים אויפן פלאץ, וואס מיינט בכוחך זה? אז דו האסט גערעדט גוט, חזל זאגן, האסט מלמד זכות געווען אויף כלל ישראל, ס'ברענט דיך די עוולה, ס'ברענט דיך אז כלל ישראל איז אין pain, ווען מ'דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען ווערסטו triggered, פארוואס ווערסטו triggered? ווייל ביסט אויפגערעגט! ווי קען אידן suffer ען? ווי קען זיין דא השגחה און אידן suffer ען? דאס expect סטו פון משה רבינו? איזה זכות? מיין זיידע טווערסקי, איך האב איבערגעזאגט די ווארט אין בעלז אין די גרויס בית מדרש לעצטע יאר פסח ביינאכט. מיין זיידע טווערסקי האט געזאגט אזא ווארט, ביי הגר שטייט אז די מלאך טרעפט הגר אויף אויף די וועג ארויס, הגר איז אוועק געלאפן פון שרה, הגר איז צוויי מאל, איינמאל איז זי פארטריבן געווארן, איינמאל איז זי אנטלאפן, און ס'שטייט אין די פסוק אז שרה האט געפייניגט הגר, און הגר איז אנטלאפן, ותענה שרה ותברח מפניה, איז זי איז אוועק געלאפן אין די מדבר, טרעפט איר א מלאך ויאמר מלאך השם אל הגר, הגר שפחת שרה, מאין זה באת ואנה תלכי, ווי קומסטו ווי גייסטו? ותאמר, מפני שרה גברתי אנכי בורחת. איך לויף אוועק פון שרה. זאגט איר דער מלאך, שובי אל גברתך והתעני תחת ידה. גיי צוריק, לאז דיך פייניגן. מורא'דיגע שיינע זאך צו זאגן פאר א מענטש. שובי אל גברתך והתעני תחת ידה, וואס איז מיר ווערטשאפט איז דאס? זאגט מיין זיידע אזוי, דער מלאך פרעגט הגר צוויי שאלות, אימא זה באת ואנה תלכי, ווי קומסטו ווי גייסטו? וואס זאגט הגר? הגר האט כאילו נישט געהערט, זי האט נישט געענטפערט נישט די ערשטע שאלה נישט די צווייטע, זי האט נישט געזאגט ווי זי איז געגאנגען, זי האט געזאגט מפני שרה, מפני שרה גברתי אנכי בורחת, זי איז א runaway, זי איז desperate, זי איז אין pain, זי האט נישט קיין פלאן. איינער וואס איז אין א situation וואס מען פייניגט אים און ער איז desperate, איינער וואס איז desperate טראכט נישט. ער ווייסט איין זאך, דא איז נישט גוט, ווי יא איך ווייס נישט, איך לויף אוועק. אימא זה בשר ונס עליך, וואס זאגט זי, מפני שרה גבירתי אנכי בורחת. זאגט איר די מלאך הער מיך זייער גוט אויס הגר. אויב דו לויפסט אוועק, און דו האסט נישט קיין אהנונג ווי דו גייסט זאלסטו וויסן דו גייסט אנקומען אין די זעלבע misery ווי דו ביסט אוועקגעלאפן פון. שוב אל גבירתי ושאני תחת ידיה, נישט קיין ציווי, ס'איז א מציאות. אויב דו ביסט א runaway און דו גייסט, ווי גייסטו? דו לויפסט אוועק פון pain אן קיין שום פלאן ווי צו גיין אין any productive positive וועג. דו האסט קיין שום positive direction, דו ווייסט וואס גייט געשען? אלס א runaway? You're gonna run into the same problems again. Whatever caused the problems the first time, gonna cause the problems the second time. דו ביסט אנגעקומען אין א, פארוואס האט דיך שרה געפייניגט? מסתמא געווען א סיבה פאר דעם. If you're not gonna work on yourself, און דו גייסט אוועקלויפן פון יעדע פלאץ ווי דו ביסט uncomfortable גייסטו לויפן פון דא צו דארט, גייסט מופן 300 מאל. טוישן די קינדער די מוסדות, און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, מופן צו אנדערע שטאט, צו אנדערע געגנט, ווייל יעדער איינער איז א פראבלעם. If you don't take care your problems, אויב דו ביסט א runaway, און דו זאגסט מפני שרה גבירתי אנכי בורחת, זאג איך דיך די מציאות, קוק די מציאות. שוב אל גבירתך ושאני תחת ידך, דו גייסט ענדן אפ אין square one. זאג משה רבינו, באשעפער איך נעם די אידן ארויס יעצט פון מצרים, no problem. זאג מיר נאר, ווי גייען זיי? איך נעם זיי ארויס ווייל פרעה איז א רשע? איך נעם זיי ארויס ווייל ס'איז uncomfortable? דו ווילסט אז די אידן זאלן זיין runaways? באיזה זכות? איך קום צו די אידן איך זאג זיי מ'גייט ארויס פון מצרים, וואס זאגן די אידן? זיי לויפן אין א מינוט! דו ווילסט דו ווילסט דאס זאל זיין יציאת מצרים? דו ווילסט יציאת מצרים זאל זיין defined ביי פרעה? וואס איז די positive? ווי גייט מען? מען דארף דאך האבן א direction, ווי גייט מען? זאגט די אייבערשטער ביסט גערעכט, דאס איז זיך באיזה זכות, זאגט די אייבערשטער, זה לך, בצאתך את תעבדון את האלקים על ההר הזה, ביסט גערעכט משה רבינו, זאג זיי מען גייט צו מתן תורה, וזה לך האות כי אנכי שלחתיך, בעצם זה זה לך האות כי אנכי שלחתיך, מען קען בעצם לפי זה זאגן, זה לך האות כי אנכי שלחתיך מיינט אז דאס דאס איז א סימן אז דו האסט א עכטע שליחות, אז דו גייסט זיי טאקע ארויסנעמען פון מצרים. פארוואס? ווייל איך זאג דיך נישט ווי מען גייט אוועק, איך זאג דיך ווי מען גייט. בצאתך את תעבדון את האלקים על ההר הזה, אונז גיימער צו, אונז גיימער נישט ארויס פון מצרים ווייל מען האט פיינט פרעה, אונז גיימער נישט ווייל מען האט געהארגעט אונזערע babies, אונז גיימער נישט גארנישט, אונז גיימער ווייל מען גייט קיין ארץ ישראל, מען גייט צו מתן תורה, מען גייט באקומען א תורה. That's it. מען גייט מאכן א ברית מיט די אייבערשטער. יציאת מצרים איז נישט איז נישט אזויפיל וועגן וועגן ווי מען איז ארויסגעגאנגען פון, ס'איז ווי מען גייט. כ'מיין יעדע ודי למעלה.